Чем больше мы задумываемся над тем, что мы знаем о себе, откуда мы пришли, что мы делаем, тем больше мы убеждаемся, что нам лгут. Нас обманывают все общественные структуры. А как вы думаете, почему религиозные иерархии никто не трогает? Религиозные иерархии этого мира стоят у самых основ порока. Религиозные иерархии в этом мире созданы теми же людьми, которые дают вам правительство, вашу порочную систему образования, которые создали банковские картели, потому что вашим хозяевам плевать на вас и на ваши семьи. Их волнует только то, что волновало всегда: власть и контроль над всем миром. Нас намеренно увели от правды о том, что такое высшая сила во Вселенной, которую люди называют Богом. Я не знаю, что такое Бог, но я точно знаю, чем он не является. И пока вы не будете готовы увидеть правду, какая бы она ни оказалась, кто бы вам ее ни сказал, хотите ли вы взглянуть на мир по-новому или продолжать играть в свою игру, то рано или поздно вы поймете, что вы заигрываете со вселенским правосудием. Чем больше вы развиваетесь, тем больше вы начинаете понимать природу вещей. Тем очевиднее все становится, и вы начинаете видеть ложь повсюду. Вы должны знать правду, искать правды, и тогда правда сделает вас свободным. Им будет непросто, тем, кто полагается на истину авторитета, вместо того, чтобы полагаться на авторитет истины. Джеральд Месси, египтолог. Марша догӀийла, хезаш вуй со? Маршалла ду, Антитеррор, хезаш ву хьуна. Массаьрга маршалла ду. Ден маршалла хуьлда, хезаш ву хьуна, Антитеррор. ОхалгӀа ЧП меца, марша вогӀийла ша вега. Хезаш вуй со? Жимма сатуалаш секунда. Хезаш ву, хезаш ву. ТӀаккха. Муха вистал, 3 минот, 3 минот я, 5 минот я, 6 минот я. Муха бакъ хета, муха аьлла. Суна бийа дац. Суна бийа дац. Аша хьакечичхьана. Давай, тӀаккха хьо дӀаволавелла ву вай, хьан олуш дерг мел олу хьаьжжина тӀаккха. Иштта дӀаволавелла. Хьо дӀаволий лучше, хьо дӀаволий. ТӀаккха фу олу хьажа со. Со волавала хӀума дац, со оха Ӏаш нохчо ву. Делахь а, аьлла, жимма хьо кхета хьожуш со. Со меттехь Ӏаш нохчо ву, со вала собар. Ма дӀаволий, хьо ма вийя группа хьакха, хьайнага. Со къамел деш ву, собар де хьан, аьтто бала. Со къамел деш ву, собар де хьан, аьтто бала. Со нохчо ву, тхо нохчий ду, тхай Делан цӀе юкъаметтиг йолуш, тхай сий долуш, тхай ларам болуш, тхай Ӏадаташ долуш, тхай гӀиллакх-гӀуллакх долуш. Хьо тхо долчу чу веана ву, бусалба дин. ЦӀена а ду, хаза а ду, бусалба дин тхуна хьоьхуш. ТӀаккха хьо чу веана хилча, оцу бусалба дине хазал, оцу бусалба динехь дерг а, ХӀинца тхо долчул гӀоле, или тхо нийса доцуш, хьайн дерг ала, хьайн дерг ала, дӀаволало хьо. Тхо хӀума бохуш дац, тхо цхьана, тхо хьо волчу а ца дехкина, я тхо Ӏарбой болчу а ца дахана. Тхо цхьаннега багӀа дийца хӀума дац, тхо тхай долуш ду тхан дерг, тхуна цхьаммо хьеха хӀума оьшуш дац. Иштта хӀума ду делахь, тӀаккха хьо ву тхо долчу веанарг. Хьуна дош ло-кх оха, вистхилахь, хӀун дахьаш веана хьо, марша вогӀийла, дӀадийца ахьа деанарг. Ас кхин иштта хӀама дийца аьлла шу аьлла вац, шу группа йинарг шу ма дий, бусалба дин иштта ди, бусалба дин важа ди, иштта йоӀ ялийна, важа ялийна. Кхин аш хьааьлларг. Аш, шуна объяснить дан, шу кхетам чу вала вийна-кх со. YouTube чу гинера суна цхьа къамел деш, цхьа группе чу вала хьан чу вийна-кх со. Хьадийцай шайга дийца. Дика ду тӀаккха. Шайга дерг хьадийцай. Дика ду, дика ду тӀаккха хьайна дуьйцуш гинарг, о пайхамаран олуш хеззарг, цхьаъ ган а гина веана боху ахьа. И хьайна гинарг хьа а эций, о меттехь аша харц дерг дуьйцу. И масала, оккха хӀара-хӀара боху, хӀара нийса дан боху аша, аьлла, тӀаккха цхьаъ дуьйцуш цхьаммо ас дийцинехь а, хьа а дийцинехь а. Ну, ас сайх бен жоп лур дац хьуна. Хьан алахь тӀаккха иштта хӀара-хӀара ду, хӀара нийса дац, аьлла. Цхьаъ хьайна хетарг. ХӀинца шу бусалба дин тӀехь фу аргумент ду шу, хьалайша соьга тӀаккха? Я элчано, Делан салам-маршалла хуьлда цунна, цо жима йоӀ ялийна аьлла, иза ду шу реза доцург? Я фу ю шун, что вам, что не устраивает вас вашим страстям общаться? Не, не, тхо юха тӀаккха боху ас, тхо ма даций къонахалла тхайн кодекс эцна Ӏарбош болчу дахана. Так, нас не устраивает ваша религия, давайте принимайте наш кодекс, аьлла. Тхуна тӀевеана волу саг ву, цунна тхан хӀуманах, оха лелош долу хӀуманах, что его не устраивает. Почему мы должны принять твой ислам? Вот и ду вопрос. Мы никому ничего должны доказывать. Понимаешь, что у нас вообще цхьа аргумент не это да, дац. Бусалба динан хазал, нийсал, хӀинца масала, бусалба динехь ахь иштта, в принципе, хьуна дӀаволало ца хууш велча, хьан меттара мел а гӀо дийр ду ас хьуна дӀаволало. Сайн бакъахь хетта, ас сайн хетарг эр ду, хьайна хетахь кхинарг эр ду. Масала, тхо Ӏаш ду тхуна веана, хьовсал, кӀентий, нохчий. Шу веана элча ву, Дала ваийтина, АллахӀа ваийтина. Иштта и АллахӀа хӀара ша дерг кхоьллинарг ву, цо, цунна, шуна билгало ша элча хилар, хӀара массо а хӀума кхоьллинчуьнца ша контакте валар. Шун бух бала бан доказать дан. Иштта, шу иштта ца лацахь, шу жоьжахати гӀур ду аьлла. Иштта хьагайтахь тхуна. Стийна тхуна нохчий. Хьан вопросах ца кхийтар хӀума сан. Элча хӀинца наха, иштта, Дала вайтина я, АллахӀа вайтина я, АллахӀан ахьа хӀан аьлла ца хууш суна, а Дала уже аьлча, нах Ӏехабан ма гӀерта. Цу группе чу АллахӀий, Делий разница ши ву яхаш цхьаъ. Цхьаъ ала гӀерташ, цхьаъ пытаться деш цхьаъ вара цу чу, но Делий, АллахӀий вовший цхьаъ а юкъе разница яц. Шен хьекъал долчун ховш ву, иштта а ховш ву. Аш до, АллахӀ Ӏарбой цхьа Дела вуй, цхьа иза, иштта дац. На разных языках или же на разных нациях цхьа конфликт охьа гӀерташ, цхьа леладан гӀерташ ву, я кху группе чуьра берш дац, Далий, АллахӀий Ӏарбойн маттахь АллахӀ олу вай, нохчийн маттахь я гӀалгӀайн маттахь Дала олу вай. Вай хьакхоьллинарг ма вий вай вийча верг. Вай хьакхоьллинарг вай. Вай хьакхоьллинчу вай фу дан дийза вайга хьаолу, вай фу дан ца дийза вайга, фу дан ца дийза хьаолу цо. Шен элчанаша вайна хьа а бойтуш, вайна лела дийзарг лела олуш, лела ца дийзарг ма лелий олуш. Иштта вайна наставить веш вайтина элча ца гу-кх, Ӏарбой хилча хӀун дина? Ӏарбой хилча. Ца, Ӏарбой. Ӏарбой хилла цуьнан элчанаш, жуьгтиш, жуьгтиш аьлча, еврейш хилла цуьнан элчанаш. Чисто иза нохчи вацара аьлла, шай-шай Дала откровение отрицать дара. Шай царна шайн-шайн деш долу зулам ца гича шуна. Вистхила, антитеррор. Аравелар моьтту суна. ХӀана аьлча массо а къоман юкъера индусан индус войтуш. Со хеш вац, ваций, яхкун. ХӀинца хеш ву. Свободне, да, цхьа секунда, свободне. И Делий Аллахьий цхьаъ ву аьлла, яхийтар-кх. Зевсий Аллахьий цхьаъ вуй? Зевс малвийца ца хилла суна. Мала. А, жимал деш яра школехь хуур дара хьуна. Олимп, Олимп. Греческий вийца аьлча. ХӀа, Олимпехь Ӏаш богуш бу-кх уьш. Пантеон олу цунах, у всех народов есть. Вац, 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 во. Греческий боги, дуьнен. Во, вац, свободенец, вац, всё, кхетта со. Цхьа коротко ответ делча, ваьлла, со ваьлча, тӀаккха вистур вала, собар ма динес. Зевс и Аллахьий цхьаъ вац. Зевс греческий пантеон олу цунах, Олимп, олимпийский игрищ ду цу тӀера хьадогӀуш. Олимпехь Ӏаш богуш бу-кх уьш. Зевс самый лекханиг ву там, Нептун там, Юпитер, разный богуш бу-кх цара, бог там грома, Посейдон, там, туда-сюда, разный делаш бу-кх церан. Ну, Дела бохург хӀун ду, это в смысле, когда человек вышел из пещеры, всем природным явлениям, о чём он не понимал, объяснить не мог, он это всё приписывал божественному, сверхъестественному. Вот таким же сверхъестественным явлением они преобразовали в легенды и мифы, чтобы передавать их своему потомству. Вот таким образом у норвежцев был Один, там, Тор, там, Локи, свои боги. Таким же образом у чеченцев был свой пантеон, где существовал Села, бог Села, бог Гела, бог солнца, Хало, Тушоли и так далее. И Дела был, есть, был их верховным богом, которому подчиняются все боги, который является всё создателем, что всё создал. Это наш чеченский бог, и никакого отношения к Аллаху, который таким же образом является верховным богом арабского пантеона, как и Зевс. Вот. Никакого отношения наш бог к их языческому богу не имеет. Совалон. Ну, ас хочу сначала сказать, как бы, если я на что-то не отвечу или не смогу найти ответ, то это не потому, что в исламе нет ответа на это, а потому что у меня ограниченные знания, и есть намного знающие, чем я. Просто хотел это утвердить. Ну, я понимаю, но ты студент, как и все сюда заходят люди, они сразу говорят: «Я, знаешь, там немного знаю, я просто студент, но я с тобой могу потягаться». Да, но это, знаешь, это как... Подожди на секунду, подожди на секунду. Но это, знаешь, как выглядит? Я тут всё знаю и на всё должен отвечать и крепко стоять на своих позициях, но вот эти исламские апологеты и мои оппоненты, которые сюда заходят, все, вот все, абсолютно все, которые сюда зашли, пожалуйста, когда я разговариваю, микрофон свой выключи. Кху чу мел вогӀуш волу бусалба суна, бусалба дин дийца саг вуй соьца, олу со. Чу мел веанчо, каждый чо, ша дӀаволалле, цхьа тате воцург, каранит воцург, кхидӀа мел берш буй. Цара ша дӀаволалле, ну, гой хьуна со баш, иштта хӀума хууш вац хьуна, со студент ву хьуна, хьо, со студент ву хьуна, олий, шена пространство для манёвра эр ду-кх вай. Пространство для манёвра юьту. Кхетий, хьан ю хӀинца и пространство для манёвра создать я для себя, когда я тебя угол поставлю, ты не скажешь: «Ладно, ты меня победил, ты мне доказал, что ислам — это ложь, я принимаю это». Ты не скажешь это. Ты скажешь теперь, потому что каждый, чтоб это сказать, оставляет себе это место для манёвра. Чтобы сказать потом: «Ну, видишь, я же говорил тебе, я не всезнающий, я там пойду спрошу этого. Походу, как я понял, мне надо добраться до вашего Аллаха». Потому что больше знающих я в вашей религии никак не могу найти. Понимаешь, так не получится. Если ты, например, сел со мной за стол поиграть в покер, то, пожалуйста, после игры фишки мне мама запретила, меня мама будет бить, пожалуйста, отдай мои фишки. Вот это детские игры не получится, понимаешь? Фишки надо оставить на столе. Победитель забирает всё. Понимаешь? Либо пустой разговор тут никак не уместен. Ты мусульманин, ты должен знать и знаешь о своей вере всё, что знает каждый из вас. Абсолютно. Нету в вашей религии никакого знающего. Там есть ваши жрецы, и вы думаете, что они знающие. Нифига они не знающие. Они знают только то, что вы знаете. Если ты в каком-то вопросе не будешь знать ответа, я тебе помогу, кину ссылки на твои источники. Я буду тебя учить твоей религии, чтобы ты противостоял мне хорошо. И я знаю вашу религию хорошо. Так что можешь быть спокоен. Немного отвлёкся. Валихан. Люди были. Вернулся, вернулся. Да. Ты говоришь, что я оставил себе пространство для маневров. А ты не мог предположить, что я действительно могу чего-то не знать, и что действительно, потому что я не смог на это ответить, не значит, что в исламе нету ответа на это. И так как люди не хотят брать на себя, так как люди не хотят, чтобы бусалба наха, как бы, не хотят как бы казаться или быть теми, что нахана шай бусалба дин представлять деш болуш санна, не хотят вот так казаться, чтобы люди потом не думали, вот он не смог ответить, в исламе нету ответа на такое. Нет, в исламе есть, просто люди могут не знать, люди могут ответ позже найти. А так, то, что ты здесь сказал, маневры, не маневры, фишки, не фишки, я не знаю, откуда ты это взял. Но, опять же, вернёмся к вопросу. Я не знаю, какое отношение имеют какие-то греческие боги, чеченские боги к Всевышнему Творцу. Дала никак, то, что ты сказал, никак не влияет на тот факт, что мукъа эларахьа, что люди вышли из пещер и стали к божеству, чтобы всё приписывать, говоря. Это то, что они, что бы они там ни приписывали, это не отменяет тот факт, что нас создал Всевышний, и всю эту вселенную создал Всевышний. Дала хьакхалани. Никто против этого ничего не имеет. Ты начал тему с того, что мы в группе говорили тебе, кто-то сказал, что я типа втираю людям, обманываю людей, что Аллах и Дела, пытаюсь их разъединить, а ты их сейчас раз словами пустыми, не имея, свои слова ничем не аргументируя, явным аргументом и доказательством, которое тебе привели, ты опять же повторяешь эту пустую болтологию. Какое Я тебе лишь говорю, подожди. Подожди, ты подожди. Из нашей языческой, скажем, скобка, из нашей старой веры до ислама, которая была, это наши боги, Дела. Дела — это наш верховный Каким бы богом это ни было, сегодняшнее значение слова «Дела», когда мы говорим это слово, мы имеем в виду Всевышнего Творца. Ну, а что ну так и скажи тогда, я... Подожди, подожди секунду. Это меня мало волнует. Подожди секунду. Какое это имеет отношение к сегодняшнему дню? Подожди секунду. Но ты можешь сказать единорог и подразумевать Аллах. Это не важно. Ты предъявил мне, что я обманываю людей. Я тебе привёл доказательства. И ты на это отвечаешь, что... Ты ничего не привёл, ты ничего не привёл. Что ты привёл? Ты можешь замолчать на секунду? Ты ничего не привёл. Ты можешь? Ты что? Я тебе рассказываю свою веру, чеченскую веру. Что я тебе должен ещё привести? Нет, ты рассказываешь веру своих отцов-язычников. Ну вот, я и есть из них. Нет, чеченская вера не ислам. Это ислам, это покорность Всевышнему. Сейчас ты это бардак устраиваешь тут, понимаешь? Бардак это ты устраиваешь, не я. Бардак. Ты просто болтун, понимаешь? Ты болтаешь просто. Я тебе ещё раз повторяю. Это из нашей веры Верховный Бог. Я тебе привёл доказательства нашей веры. Нашу веру мы знаем хорошо. Ты пришёл со своим бедуинским исламом и ещё будешь нам учить нашу старую веру. Ты бедуин, мусульманин, свою религию даже не знающий. Ты ещё и нашу религию будешь нам рассказывать тут. Ты сам сказал, я могу не ответить, у меня на, может быть, даже не начав бой, ты уже на колени встал, понимаешь? Пощадите меня, я могу не знать ответ. Ну так для чего ты мне тут эфир устроил вообще? Вистхила мегар дуй? Собардина цхьана секунда. Чеченское дело и Аллах — это разные боги. Аллах — это арабский бог, которого Мухаммед возвёл к небесному богу. Это камень вообще-то. А дело — это наш бог. Ты связал это и говоришь: «Я подразумеваю сегодня». Ну хорошо, ладно, никто не против. Я сегодняшним днём не живу, братан. Я чётко всем свою визитку описал. Я чеченец из прошлого, из тех времён, когда чеченцам ещё не навязали ислам насильно. Но если вы считаете, что исламизация чеченцев произошла добровольно, так придите ко мне, покажите нам, давайте смоделируем эту ситуацию и докажите нам, старинным чеченцам, как мы приняли ислам. Давайте смоделируем эту ситуацию. Если вы утверждаете, что чеченцы приняли добровольно ислам. Вот я сегодня подразумеваю это, это я знаю. Никто не отрицает, что сегодня дело — это значит Бог подразумевается. Но сам дело, если смотреть исторически, это верховный бог из чеченского пантеона богов. В чём моя ложь и где я обманул людей? Просто на вопрос ответь, что за болтология, что за нервы? Ты понимаешь вообще, ты говоришь, что я людей обманываю. Эти предъявления просто так тут не пройдут. Запомни это. Если кто-то сюда зайдёт и скажет, что я где-то кого-то обманываю, этот вопрос будет разбираться жёстко. Потому что я тут сижу и доказываю, что ваш пророк лжец, и его все вы последователи лжецы поголовно. И показываю вас, где вы лжёте, как вы лжёте. Мусульмане, которые утверждаете, что верите в Аллаха, любите Мухаммеда, ни разу его книгу не прочитав, вы так и подыхаете. О какой вере, о какой религии, о каком Боге вы ещё рассуждаете? Лицемеры. Если я мусульманин, если я на вашем месте был бы, я сюда зашёл бы и вообще жёстко свою позицию поставил бы. Так, я мусульманин, я свою религию знаю от А до Я. Я верующий истинно, что Аллах является всесоздателем, всетворцом. Давайте начинаем дискуссию. А вы заходите сюда, поголовно уже надоели, знаешь, среди вас вообще мужчина есть или нет? Вы что за люди вообще уже? Я тут сижу уже 10, 15, 20, 30 людей зашло, сразу заходит. Ну, знаешь, я простой студент. Так если вы студенты, вообще не заходите сюда. Приведите вашего шейха. Я вам обещаю, что я его заставлю спрятаться за Аллахом. Что он мне скажет в конце, Аллаху а'лам, на каждый мой вопрос. Если бы ваш Аллах действительно существовал бы, я давно добрался до него и уничтожил бы его ко всем чертям. Обещатель вечной оргии. Свои нервы у себя оставь, и если есть конструктивные аргументы, давай по аргументам. Я подразумеваю это, я подразумеваю то. Ахкхи микрофон дӀаяхьа, аса араваьлла гун шу хьан йийча йолу бан. Со абсолютно хьо тидам яц, со хьо. Собар де, Анти. Ахь кхин перебить то, ас микрофон дӀайоьйур ю, хӀунда аьлча со судить деш ву. Антитеррор хьо перебить то, ас цунега йоьйур ю. Хьожа, давай, давай. Перебивать ма ве. Хьажа, ас опять яхар хьоьга. Что там ранние, не ранние чеченцы подразумевали, говоря «Дела», меня не волнует. Ас тахан вай Дела аьлча, вай подразумевать деш дерг дац иза ас. Вай тахан Дела аьлча, вай хьакхоьллина Всевышний Бог олу цунах гӀазкхийн маттахь. Иза олу вай. Ӏарбийн маттахь Аллах то же самое иза ду иза. Никакой разницы, Дала, Аллах. Просто и суфисташ вай тахан Дала аьлча, неправильный атрибут йолу дена, церан Далах лаьцна. Дали Аллахи иштта разный, царна иштта хийтам мега иза. Ну, иштта ду иза, короче. Всё, тӀаккха. ХӀинца ла илаха иллаллах бохучун маьӀна дала ден, Аллах бохург Дела ду, Бог бохург ду боху, ла илаха иллаллах бохучун перевод. Достойный дош мичахь ду цу юкъа? Ас дӀаяхар хьоьга, само слово в арабском языке илах, божество или Бог. Не, достойного поклонения, я дӀаяхийтар, а достойный дош муьлхарг ду? Ла илаха иллаллах. Хьажа, перебить ма вира со, Тесла. Хьайн дошан злар дой? Ахь вири перебить, ас ца вири перебить, ма вира ас. Ахь запись ладугӀуш гур ду. Давай, цах. Хьо вала кхаьа, аьлла дош доцучу хенахь дуьхьал вистхуьлуш вара со хьуна. Ахь со юкъе иккхина перебить вина. Ас дӀа ма яхара, со коротко хьоьга хаттар луш ву, со валлалц буди, просто коротко ответить дичахьана ваьлла. Не начинай демагогию, начнёшь её, когда я закончу. Я подождал тебя, теперь я говорю, подожди. Коротко, я тебе задал вопрос. Переведи мне «ла илаха», если ты утвердил сейчас. Никто не против, что сегодня Дела подразумеваем все. Это понятно. Но ты не это сказал, не это мне предъявил. Ты зашёл и предъявил мне, что я обманываю народ, что я там что-то делаю. Я тебе объяснил, что, как я сказал. Ты согласен с этим? Я тоже не против и ничего не имею, со цхьа а хӀума дуьхьал дуьйцуш вац, что стагана Дела боху, ша дерг кхоьллина Бог боху маьӀна ду аьлла. Но со старинный ву, мало тебя волнует, не волнует, я чеченец до того, как насильно чеченский народ исламизировали. Со цигара нохчо ву. Кхетий, со царах нохчо ву. Цундела я сужу и говорю такими словами, и всем это объясняю. И я нигде не солгал. Это ты солгал, что я обманываю людей и не смог это доказать. Всё, и кек цадовой, это не надо сейчас. Вот ты, Аллах Бога, собар де, ты солгал, что я обманываю людей. Это ложь. Я никого нигде не обманываю. Собар де, подожди, подожди, тогда тебе надо доказать это, а не собац, что там древние подразумевали меня. Если тебя не волнует, это же не значит, что это ложь или перестаёт быть правдой. Из-за того, что тебя, смотри, не волнует наша чеченская старинная история, сейчас это должна быть ложью, да? Какой ты умный. Вот, забыли эту тему. Давай сейчас, ты сказал, что Аллах таким же образом означает Бог. Вот достойного употребил ты слово. Мне не надо ваши там тафсири, это значит там достойного. Вот ла, собар де, со валийтахьана ладугӀу ду. Со ваьлчахьана ладугӀу ду. Ла илаха иллаллах. Ты никогда в жизни правильно его перевод не сделаешь, потому что он разрушает всю твою сейчас эту демагогию. Я переведу его. Ла означает нет, вац, нету. Ла илаха, нет Бога. Бог на арабском илах. Нет Бога, ла илаха. Илля, кроме. Аллах. Нет Бога, кроме Аллаха. Всё, не надо тут демагогию устраивать. На арабском Бог илах. Аллах — верховный Бог. Акбар — великий, самый верховный. Аллах Акбар, самый великий. Это такой же, как и Зевс, такой же, как и Зевс, бог из арабского пантеона, всему миру известный. Свою веру бездоказательно. Если хочешь втирать, ты уже его втёр, давай ещё раз втири его и закрыли тему. Я уже всё сказал. Ас ма яхьа хьоьга. Хьо Ӏарбойн мотт ховш вац, я хьуна грамматика ховш яц, я хьуна вообще значение ховш вац, я хьо хьайн ца ховш дерг хӀан дуьйцу ахь, я хьайн ца ховш дерг хӀун дан дийцу ахь? Алахь соьга, хьайн ховш ца ховш, просто дӀа а саца, Хьо суна хӀун хаьа, хӀун ца хаьа хьажа веана вуй? Ас суна хаьий, ца хаьий, это тебя не должно вообще волновать. Вот что я сказал, мои аргументы, мои доводы, мои идеи, мои все вот эти слова, скажем. Возьми одно, ты же знаешь. Вот я, давай, допустим, ничего не знаю. Ну, так давай то, что я сказал, возьми одно и опровергни это. Хорошо, что я знаю? Подожди, Сабане, ты на личности перешёл. Ты на личности перешёл. Личности туда, тут не надо. Хьуна хӀара хаьий, хьуна ца хаьий, хьуна важа хаьий. Личности тут не надо. Я знаю все языки мира, окей? Передо мной стоит Google и искусственный интеллект. Любой язык за 6 секунд могу все значения перевести. Окей? Хьан уровень переводчик хир, наверное. Переводчик массо а дӀа ца олу дӀа аьлча. Хьажа, хьо хӀинца хӀун дахьаш веана ву ала, пайда боцуш къамел ца деш. Хьо хӀун дахьаш веана ву? Ахь до къамел, ахь цуьнга къамел. Мича метте? Собар де, собар де, собар, дайте мне посудить, короче. Хьажал, антитеррор ахь хьайн версий дӀа а аьлла, ла илаха, хӀун ду разложить дина. ХӀинца и антитеррорна хаьий, ца хаьий ца олуш, ахь хьайн версий ала, ахь перевод дина, нийса, цо нийса ца йинехь. Давай, ас дӀа олу. Ла, нетта ду, илаха. Илах яхарг фу яхар ду? Любой, кому поклоняются, всякий. Дала у илах. Но и истукан какой-то тоже может быть илах. Любой, кому поклоняются, илах. От слова аллаха, обожествлять. Илах, илах, тот, кому поклоняются, тот, кого обожествляют. Поэтому илах может быть и истинный, Дал, и может быть ложный, как истукан какой-то. Ла илаха, нет того, кого обожествляют, если так можно перевести, иллаллах, да, ши Дела воцург, кроме самого Бога. Иза хьуна перевод. Цхьа кхийтарш шу, цхьа кхийтарш шу цо аьллачух? Да, антитеррор, суна не совсем понятно, но примерно кхийта суна цо бохург, цу хӀуман я ремарку короткую сделаю, Къуръан тӀехь дочери Аллаха упоминаться деш ю. Аллати, узунни, малати. И так и написано, дочери Аллаха. Цундела это пантеон. Фу аят иза, хьагайта? Хьуна гайти шуна, это из Корана, массарна хууш ваьза, и. Табадашта, сан хаттар ду. Бог и обожествление чего-то. Разница есть там? Обожествление, Бог, это что вообще за термины? Что за вообще понимание? Не могу понять. Обожествление — это посвящение кому-то поклонения. Ну вот, Богу, Бог тоже обожествление и поклонение чему-то тому, этому Богу, который, например, Зевсу приносит жертву, это илах. Да, вот Зевс — это илах. Вот Зевс — илах, но это не истинный илах. И что я говорю? Вот ты же сказал, что Аллах просто это переводится, это значит Бог. Нет, илах — Бог. Понимаешь, Зевс — это илах. Любой. А Аллах, вот я и говорю, в русском нету этого понятия Аллах. Аллах. Вот я тоже, ни в каком языке нету этого, ни в каком языке, ни в каком, нет, это не значит истинный Бог, это имя. Да, это значит, тебе ли знать, который не знает ни арабского, ни какого-либо другого. Цунна хаьа, ца хаьа ма дийца. Не, цунна ховра, цунна ховра, хӀинца цу дийшна. Хьо цунна знание арабский обсуждать ца веана ма вац. Хьан вуна, хьайн хов ма яц арабский, хьан бийцахь соьга арабский. Кхузехь, кхузехь, хӀа-хӀа. Кхузехь, кхузехь, арабский хуушцаьрца, ца хуушцаьрца дуккха къамелаш дина кху чохь. Хьо цунна уровень знаний я и вац хьан уровень знаний обсуждать ца веана. Ахьа хӀинца аьлла дерг полностью перевод динехь цо, хӀинца цо ма йира хьуна, ахьа цхьа сеца ца сеташ, короче, я ма йина шуна перевод, перевод ца йира ас хӀинца шуна. Шу ас аьлларг шу принимать ца ловш хилча. Нет Бога, собар де, хьажа, йон со перебивать деш хьуна, судья даже. Нет Бога, кроме Аллаха, аьлла цо перевод ди. ХӀинца ахьа е из фраза это. Ас е ма йина шуна, хӀинцалц хӀун дийцаш вара со шуна? ХӀинца юха а нет, хьуна ца хезар хьуна. Ас шуна арбан мотт ца ховш хилча, шуна объяснять дан дийш хуьлу со. Ла илаха, илаха. Хьажал, хьажал, илаха мансуб ю. Объяснять дан хӀунца. Собар делахь, хьо объяснять дан дезаш хӀунда вац кхайна? И хьол Ӏарбой мохк деша бахана нах буй, студенташ буй. Уьш и гӀаскхи разговорник юй, словарь хьаоьций, иш Ӏамош бу хьуна. Иштта хьан коьрта чохь йоьдуш процесс ю хьуна, хьо гӀаскхи мотт ахь араб переводить деш. Цундела и къамелаш дуй, что Ӏарбой мотт с рождения хууш верг вуй, иза бен и кхеташ вац, любой выражение перевод дело. Иза ас аьлла дац. Суна дешнаш ца хаьара, компьютерца перевести дан мегар ду хьуна, цхьа дош бен. Компьютерца перевод. Хеза, хьавязай, Дела да, свободненца, хьавязай, ой, йоу, хеза, свободненца. Хьо хӀун дахьаш веана ву ала, ца хьуна хӀара хаьий, важа хаьий ца бохуш. Хьо хӀун дахьаш веана ву, хьан дийца? Эран хан Аш яхчун со ответ дала, жоп дала вийна со. Аш лун-та жоп. Просто и всё. Перевод я, аьлла фраза. Аш еш мишун аш да сулч ладуха ишта, хейта иш перевод. Ла илаха иллаллах. Нет того, нет божества, скажем, кроме Бога. Иза хӀун перевод. Если минимальный вот. Всё, кхета. Всё правильно. Нет Бога, кроме Бога. Нет того, кого обожествляют, кроме Бога. Ага, не, не, того, кого, да, цу Ӏарбой маттахь. Кого, кого ши значение долуш. Словарь царна. Ӏарбой маттахь, иза долуш дерг гӀаскхи маттахь, иштта хӀокху ас. Нет божества, кроме Бога, в таком же контексте, то гӀаскхи маттахь иза хӀокху ас. Есть контекст. Нет Бога, божества, кроме Бога, ду бакъ, да? Илях, если мы посмотрим на значение слова илях, это илях, Бог тот, или божество, да? Любой, хьажа, илях, даже Зевса хилла илях. Путина хилла илях, хьай страстиша илях хилла. Да, лях, хьажа, ас, да, лях, Богиш, букъаш, буй, а перевод имайна, они же боги, божества, божества, да? Тому, те, кому поклоняются. Не, не, поклоняются, да, поклоняются, глагол уже поклоняются. Ши дош ду поклоняются, собрин, юкъа ма дет лишний дош деш. Нет Бога, кроме Бога. Поклоняется, поклон, это, поклоняться, это глагол. Бог — это существительное. Ты не можешь существительное, ты глагол. Нет, это вмещает в себя. Свободен, демагогию устраивать я шо, свободен, дик ду, нет Бога, кроме Бога, я лайн. Да, дальше ин субо, ала. Нет Бога, кроме Бога, ца ала, Нет божества, кроме Бога, я ла къатах. Нет божества, кроме Бога, я ла къатах. Нет того, кому поклоняются, кроме Того, кого, да, да, цига. Я поклонение, да, цига. Того, кого, да, цига. Болтун. Сабарди, сабарди. Асмаил. Можно как слушатель я задам вопрос? Просто вопрос задам. Чем отличаются вот оба выражения, которые вы перевели? Шуху алгершду. Он сказал, нет Бога, кроме Аллаха. Ты сказал, нет божества, кроме Аллаха. Ху разницу цига? Объясни, я не сказал такое, я не сказал такое. Потому что этот антитеррор пытается сделать... Это разные ду боху я. И разные ду боху я. Аллах и дал это разные, и чтобы поставить эту рознь между язычной и между национальной, понимаешь? Они арабы, это их бог. Вот это вот он пытается сделать. Но я скажу вам, сабарду, сюха это ханзару, аз дӀаолу так. Вай чу яз, معنى شهادة أن لا إله إلا الله. أن لا معبود بحق إلا الله, что нет достойного, кому поклоняются по праву, кроме Бога. Вот иза хӀун маьӀна. Да, достойного вообще ма дийци. Достойный дош ду, адъектив, прилагательный ду достойный. Шен дошнаш ма ду, хьо грамматика. Хьажа, сабарди тӀаккха. Достойный боху дош ду юкъа дац. Сабарди. Достойный боху дош. Сабарди. Хьажал, хьажал, хорошо. Вай тогда цхьа кхечу агӀор попробовать дохна, ас дӀаолу, сабарди, цхьа минот. Ага, ага, понятно, хӀума кхетта вай. Хьуна елла цхьа минот, хьо со словарь придумать деш ву, юкъа новый цхьа доцу. Тот, кому поклоняется, или достойный, прилагательный тӀетуьйху, глагол тӀетуьйху. Проверить дай, сабарди, хьа али тахсю. Ас иттуз проверить дина уже. Антитеррор, давно. Сабарди, хьавяза. Хьуна цхьа а Ӏарбо мотт ца хаьа, хьуна хӀума ца хаьа. Хьуна цхьа а хӀума ца хаьа, хьуна я Ӏарбо мотт ца хаьа, хьуна хьо ответ ца хила там бу. Ла илаха иллаллах. Ла — нет, илаха — Бог, илла — кроме Аллах. Нет Бога, кроме Аллаха, Бог ду. Нет Бога, кроме Бога хилийта башхалла яц. Цхьаъ ду. Хьо просто болтать деш ву. Хьо дӀаволало и, ахь хӀара де и, ахь важа де и. ХӀетто? Тера. Эран цхьа а къамел дийр доцуш, цхьа а кӀант хууш воцуш, хьа а веана, хӀара эфир ян а яйтина суна, болтать деш ву, цхьа а бух балуш боцуш. Цунах гӀуллакх ца хуьлу. Со кхетар яц, цо аьлларг. И кӀант чуваший даг лазам чуварана, цунна цхьа совгӀатан санна, цхьа вообще вай массара ладугӀуш, цхьа 2 минот хан лой, иштта вистхилийта и кӀант. Кхоам барна дуьхьа. Булат, вистхилийтина и, вистхуьлуьйтуш ву иза. ДӀа а волавелла, хьо ахьа хӀума динарг, нах Ӏебабеш вуй, хӀара деш вуй аьлла, и вистхила ваьлла. ТӀаккха со цунна жоп луш ву. Мичахь Ӏехийна ас нах? Ас, меня не волнует там шу нохчаш хьалха Дела хьанал олуш хилла, хӀун олуш хилла, бах цо. Если тебя не волнует, это же не значит, что тхан дайша, тхан вара дайша Дела цунах олуш хилла, шайн Делах уггар лекхар волу. А тахана тӀаккха, тахана сегодня мы же подразумеваем туда-сюда. Бо, никто не против. Всё, ю дӀаволале, Аллах хӀун аьлла динарг ша волу боху, вуй, изза дуй, важа дуй. ТӀаккха ла илаха иллаллах перевод ден бах цунна. Цуьнан перевод ца еш, цо ца юьйцу хӀума ца йита. И ду вай, важа и ду вай, хьуна Ӏарбо мотт ца хаьа, хьуна а ца хаьа, хьуна важа ца хаьа, а божество э ду-кх вай, хӀара э ду-кх вай, вообще цхьа вехана стаг вац, цо санна цхьа бармачат деш ву, кхетта, цхьа олуш ма доцу. Ю-ю и кийга, ю-ю и кийга деш. Достойно вай, недостойно вай. Иштта ги царна цхьа. Кхета, цунах кхета со антитеррор, аса-м и кӀант хӀинца цхьа иштта окхучуьра ша вайх къаьсташ, вайх къаьсташ цхьа юьхь Ӏаржоьттина дагахь иштта цхьа араволуш, иштта цхьа вех ца валийта, цхьа ойла я меттиг йита, цунна аьлла бахара ас цунна цхьа 2 минот хан. А вай дуьйцург вайна ма хаьий. Цунна яламе лерий хан микрофон Ӏа а латина дӀаволло, дийцахь, хӀун дахьаш вен хӀуъ аьлча вистхуьлуш ма, и бер санна чуьра хьаладегӀа дезаш ду-кх цуьнан дешнаш. Вистхилахь, хӀун дахьаш вен аьлча, айса гӀо а дина дӀаволавелла ас и, дӀаволавелча суна дӀа а гӀоьттина кегабеш ву иза. Ас гӀо а деш, ас айса бац цунна, хӀаъ, дика ду, хьуна хӀума ца хаьа, хьан ислам динехь цхьа дош суна хаьа хьуна хьан ислам дин полностью. Ӏарбо мотт ша дерг полностью ислам дин хаьа суна. Кху чу а веана, Ӏарбо вуй шайх, муфти аша хьа а валавина. Прямой Аллах аша кху чу хьавалавой, цо наг санна шена цхьа жоп хьуна дан дац алахь, сан и жоп хир ду-кх. Цуьнгахь и дацахь. Ас иштта гӀо дийр ду хьуна, ба, ас хьан цхьа дош ца, жоп ца хилахь, ас хьуна аят а напомнить дийр ду хьуна, ссылка а лур ю хьуна, мичахь хӀун ду эр ду хьуна, шадерг эр ду хьуна. Са а ца гатдеш, хаза дӀа а хӀоттий, дӀаволало аьлча, цхьа а хӀума олуш вац кхин, юха со кху чуьра эр волу хьуна, дахьий, хӀара дахьий. Суна ма вац и тӀех хезча оьшуш, ас сецо везаш ву иза. Тхо тхайн нохчий ду Ӏаш, со сайн нохчи ву Ӏаш, сан Делаца йолу юкъаметтиг ю, сан шайиг ю. Суна хьуьлла Ӏарбо махкара хьуьлла цхьа бедуин даржа ван гӀерташ, цхьа бедуин ван хьуьлла, вечный орги обещать дина, и тенткаш Ӏарбой Ӏехайна хьера а яхана дац, 72 девственница хир ю шена, банзай бохуш хьуьлла, япончаш санна дац, чу а лелаш, леш хилла болу. Герзана дуьхьал уьдуш, леркъ уьш банзай бохуш. Иштта хӀара тенткаш вовшах а тоьхна, со волчу хьан веана хӀара, тхан зударий, нохчийн зударий шайн гаремаш шена хьан баийта бохуш. Ас вот бах цунна. Вот! Тхо хир дац хьуна, тӀаккха хир бу хьуна тхан зударий. Тхо мел ду хьуна, цхьа а зударий хир бац хьуна, я цхьа а хӀума хир дац хьуна. ТӀаме царна хьан гӀуллакх хир дац. Цхьа дика ду тхан кхин доказательство ю бахьа, хьан гайта баккха вай. ТӀаккха ша хьан гайта, со хӀара дуй, со важа дуй, со хӀара дан гӀерташ вуй, хьо дӀаволалой, ахь аьлларг, хӀара важа аьллий. И хӀун ду дан, ша веана волу стаг ша дахьаш веанарг хьан дийца ца деза? Ас дийцакх цунна меттана, и хӀун дахьаш веана вай, дӀаволавалийта гӀерташ. Леран эфир е, эфир е, ва, и чохь умничать деш, хӀара я эйтар. ТӀитӀа ала хууш вацара хьалатича. Ӏамар, схьа хӀума алийта, хеш ву со. И хӀунезан чу вала лазур дара ас, и чу вала, и Делах лаьцна дуьйцуш дерг хьала вац, хьаса мисал яц, цхьа демагог ду хӀума цунах. И важа хьадис дацара Ӏайша лаьцна. Из, и дийцахьа, цунах лаьцна вай оправдывать деш, и дийцийтахьа цунга, и дара чӀогӀа интересно. Ручка язош нах бара цунах вопрос бохуш. И юха чу вагӀахь, и тема юле, хьадисах лаьцна, Ӏайшатах лаьцна. Ну, тӀаккха муха хуьлу хаьий хьуна и, хӀинца ас и дахьа, хӀинца со дӀаволалой царна. Со дӀаволахьа, со Ӏарбойн мохк дӀа а вахана, хӀара бедуинаш ю, шайн нохчийн биц а бина цига дӀа а яхана, вай юкъера нохчийн мотт буьйцуш йолу царна юкъахь йолу хӀара ахьлу сунна юй. ХӀорш шоша иза Ӏарбой ма яй. Со оцу Ӏарбошна тӀе а вахана, хӀара пайда бу, хӀара нах а царна юкъахь болуш, цаьрга цхьаъ дуьйцуш санна хуьлу. А нохчаш цхьана а тӀе а воьдуш, нохчийн къам, нохчий вай дайша цхьана а дӀа а оьхуш, шайн хӀума шайнаг дита а дитина, тхайнаг тӀелаца бохуш лелла дац. ХӀорш ю хӀара хьакхарчий ю вайна хӀара боьха, хӀара пайда боцуш дин дахьаш яьккхинарш. ХӀорш ю вайна хьаяьккхинарш. Вай хьагайта баха, хӀан-хӀа, кхаьа коьртош тохур ду баха, вотта баха, ас корта боккхур бу ахь. Сан корта баккхахь хӀун дойр ду-кх хьан, чӀир бохург ду хьан хьуна? Нохчаша хьуна хьай, хьо нохчи елхьаре хьуна хуур дара нохчаша чӀир хуьлий. Хьо нохчи яц, хьо цхьа суьйли йолчух тера тӀо, корта йоккхур ю, вотта йоккхур ю аша корта. Яккхахь шайн хӀун дойр ду-кх шу? Вала да воцуш хӀума ца маьӀна шу, юн къамел ю. Корта шуьга йоккхуьйтур яц, шу единственный цхьа шанс ю-кх. Шайн доказательстваш царний тхоьга дин тӀеэцийта, тхуна и дин доказать дан, оцу дино беана болу цхьа пайда гайта. Всё! Корта йоккхур ю, хӀара йоккхур ю, хӀара ю, хӀара важа ю. Вообще, къамелаш дан оьшуш дац, хьуна Ӏарбо мотт хаьий, хьуна Ӏарбо мотт ца хаьий. И хӀун пайда боцуш къамел ду дан? Какая разница, суна хӀун хаьа, хӀун ца хаьа? Хьуна хаьий, дӀадийца нахана тӀаккха. Микрофон ю кхунна дӀаяла. Со вийца хьан вообще гӀуллакх ма дац, хьо со вийца веана ма вац хьо. Хьуна Ӏарбо мотт хаьий, хьуна ца хаьий, хьуна важа хаьий, хьуна и хаьий. Ну, ас хьажал, Билто. Ас цуьнца къамел ца до, хӀунда аьлча и хӀума дахьаш веана вац, цуьнан хӀума дан а дац, цо соьга дӀаволо боху. Со ца волало, со кхузахь Ӏаш ву. Нагахь санна шен дин дахьаш и суна хьан вогӀий? Хьан дин, хӀун яц дерг, сан дина тӀе а лаьцна, хьо жоьжалла тӀе а гӀур ву, хӀара а гӀур ву, иштта ду, сан дин нийса а ду, хӀара а ду аьлла. И дӀаволахь, тӀаккха дийр ду ас цуьнца къамел. Ну, цуьнан чуьра дешнаш деха дезаш ду, беран санна гӀо а деш, дӀаволалийта везаш ву и ас. Цундела ас цуьнца къамел ца до, мой разговор с ним закончен. Если со корта валахь. Но если Билто, ас хьалато хьуна, Билто, хеш вуй хьо? Чохь вуй? Прибыль вац ца веш, хьадийца витийша иза, аша валай витам ца витар, иза Свободный цӀа, хеза, свободный цӀа, болтать тӀеран, болтать деш хуьлу. Аьлла хӀума доцучех сан дош дац а аьлла суна, ца хаьа, ца хаьа аьлчахьана дӀадолуш ду, тӀеран болтать деш хуьлуш, ладогӀа, дог ца доху кху чохь, цхьа шен харшалла деза хӀора хӀуманна. Хууш а доцуш, просто. Ну, хаьа, хьуьллехь цхьа единорог ма яй, оцу единорого хьуьлла тӀе ма ялан, севере а яхана, юха дуьненан круг даьккхина, хьа а еана, юха единорого оцу дракон яц, цунна царний лата летта бохуш. Цхьа вообще, хӀун ду хӀинца аса дийча? Изза ду цо дуьйцург, кхетий хьо? Цхьа шен харш шега делий хаттар, цунна жоп делча, достойный поклонения, недостойный бохуш, кхетий хьо, шена прекрасно хууш а. Шена хаа хууш ша буьттий, эпаш кху чохь буьттитар бац. Шен харшалла деза. Ас буьттитар бац, но со уже всё, шен лахь кхенаг, цуьнга вист а хуьлуш, цуьнга ла а доьхуш, цуьнан демагогиг шен дог дохучу ла а доьхуш, хӀума де. Короче, со ваьлла шуна шайн дистхила цунна. Кхета со, ахьа хӀун боху, ас боху, цо хьуна ца хаьа аьлча, хьуна иза ца деза боху, аша цунна ца хаьа бохуш дийций. Предложение яра сан. Ахьмад, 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 Предложение яра и кӀант юха чу валичи, цуьнга предложение яра. И ла илаха иллаллах нохчийн маттахь даккхахь ала, дехар дара-кх сан цуьнга. ТӀаккха кхидӀа ла. Хаза, Ахьмад, Ахьмад, Дела Ахьмад ахкхийта, хи цхьана свой жизни никогда и ма-дарра доккхур дац. Билто, хьо вуй Абу Гладиатор? Абу Гладиатор. Хезий? Абу Гладиатор. Хеш ву. ХӀаъ, ас, и цхьа со вистхуьлуш хьуна хезарий со, хьо хатта беарг дац, хаттан цуьнга, аша хаьа шайна луучо хаттийша цуьнга. Сан цуьнца дан къамел дац, со хӀокхахь Ӏаш ву, сайн шаьлта хан тӀе а доьллина. Суна сан корта цхьаьна дас боккхур бац, корта а ца боккхуш. Ас турри царна эцийтина ду боху цара дин тӀе. Шайн доказательстваш а бухиций цаьрга дин тӀе эцийталуш дац, хӀунда аьлча цу дине бух бац. Туррица эций. А туррица со кхеравалур вац. Я сан корта боккхуьйтур бац. Цундела всё, со сайн тур, сайн шаьлта дац, сайн цӀе а латийна дац, сайн цӀас бохуш, сайн цӀерий ла а доьхуш, шо метте Ӏаш ву. Если что, суна тӀе вогӀий цхьаъ, шен дин дахьаш суна. Бух бийца, бух бийца, бух буьйцур бу, тур дахьаш вагӀахь, къамел дийр дац. Всё, со ваьлла шуна. Хьайла, ас хьалатвон, шайн хаттарш деш суна. Сан коча ма вала, со ладугӀуш вац. Можно два слова сказать? Можно, можно. Два слова, да? Просто цхьа кийга ца деш, и шахада есть, шахада. Нет Бога, кроме Аллаха, и Мухаммад, его посланник. И перевод его, допустим, но есть и определение, что такое шахада вообще, что она означает. Вообще, значит, в общем. Это значит, что свидетельство, что есть единый Бог, Аллах, и Мухаммад пришёл от Аллаха с посланнической миссией, Бог. То есть, как ты ни крути, как ты ни верти, и смысл, и определение Бога, перевод цуьйчу, определение, что такое шахада вообще. А что он говорит, что вообще кхийчу вац. Антитеррор, хьан цӀера юха дӀаӀе, чувалийтина, хаттарш луш хаза оьзда дистхила хӀума дийр дара вай. Шайн аьтто баьлча, и вайга и дин тӀе муха лаьцна, коротко ала йиш йолчу, ца хуу ден боху шу. Коротко. Хан вуй, Тамерлан. Бусалба ву иза. Со хӀинца галволуш вацахь, со исправить вийр ву, со бан делца, жоп далийталахь соьга. Царна жоп луш ву со. Тамерлан, хьайн микрофон дӀае, и цо дӀавай, юха со ара волу бохуш, хӀумаш дуьйцуш ду. Хеш ву со. Хьо хеш ву, хьайн микрофон дӀае, царна жоп луш ву со. Тамерлан бохуш хан ву, кочевник шо, бусалба дин тӀе а эцна, улус, Золотой Орды ю, Чингисханский, монголо-татарский империя ю, цунах отделить ца дина. Цунна дуьхьал ваьлла дин тӀе а эцна, церан империн отколоться дина хилла ву моьттуш ву со, но я не знаю, короче, точно. Бехк ма билла, ша монгол хилла ву и вуй? Монголо-татар цигара цхьаъ бу уьш, короче. Узбек, узбек. Ну, узбеки и названиш, и керла юкъера ма ю, ша вега кочевникаш ву уьш, хуьлу, от Китая, Монголии, туркаш, уьш туркаш хуьлуш, разные къаьмнаш. Да, разные, свободнее со вало, цай такая, хеш вой, со вал ма вала, дуьйцур ду. ХӀу ю, и узбекаш, таджикаш, и ша вега, короче, персий, и туркаш, и вовшах чучбаьтлуш цигахь. Таджикаша персидский мотт буьйцуш бу, узбекаша тюркский мотт буьйцуш бу. Иштта, короче, разные, цу шина империях бисана иштта. ХӀинца тахана къаьмнаш, названиш придумать дина, иштта къаьмнаш хилла-кх цара. Но, в общем, уьш кочевникаш бу-кх уьш, цхьана метте Ӏаш, мелла севере хьабохуш, иштта до Турции добраться а дина, туркаш хилла ю, иштта мелла сехьа китайцал тера а болуш бу уьш, мелла иштта дегӀан мел болу хийцалуш. В общем, царах хилла ву-кх и. Цо иза боьха эскар хилла ду уьш, бусалба хилла бу уьш, коьртош кхуьссуш дӀа а оьгӀуьйтуш, чӀогӀа геноцид дина цара вай къоман. Лом хьалавахана иштта виснарг вуй, и висна, бухахь берш чӀогӀа къизалла еш, хьийзабеш, движение лелийна цо, чӀогӀа доккха дакъа, чӀогӀа къам хӀаллакдина цара вай, чӀогӀа дукха нах байина цара. Бераш а, баккхийнарш, зударий, короче, шайн по сунне дуй, зударий насиловать бан шадерг мегаш а долуш. В общем, цигахь тӀаккха бухахь биснарш буй, цара по сунне насиловать. Свободный, я тубала, аз дуьйцур ду, мичахь ду. В общем, тӀаккха хӀара хӀу ю, и бухахь биснарш буй равнини тӀехь нохчий. Цара лом хьалабаха ца кхуьуш бисинчара, бусалба дин тӀеэцна-кх цара. ХӀинца тахана кадыровцаш бохуш муха бу нах, гӀазкхийн эскар юкъа боху, первый тӀом баьлча иштта, Делахь дийна вуьтур вацар те, дӀа ца вуьгуш вуьтур вацар те, или кхалла хӀума хӀара яра, кхин шайн разный бахьанаш долуш. В общем, оцу гӀазкхийн эскар юкъа бахара-кх нах, хӀара ваххабисташара хӀара пайда боцу, хӀара къотӀалгӀа бина нах юкъахь баржа буьйлабелча. В общем, иштта, короче, кадыровцаш муха бу тахана? Иштта бусалба лоруш хилла цу хенахь, Тимурица дехьабойла лоруш хилла вай нохчаш, бусалба дин тӀеэцна нохчий. Бусалба дин боху нохчийн маттахь, чужая религия боху ду. Дин ша говр ю, говрах олу нохчийн маттахь, дин. А монголашна ша дин говр боху, говрах дела веш дин хилла ду церан. Юха бусалба дина цара дин, но всё равно нохчаша церан уьш говран Ӏибадат деш хилла болу дера, церан дин бусалба дин аьлла царна, бусурманы, гӀазкхийн маттахь, бусурманаш олу царах, церан говрий, Чужой конь аьлла, нохчийн маттахь перевод хуьлу цунах, кхетий? Но сегодня чужая религия подразумевается, но на самом деле церан говран и ма хиллий, церан шадерг цу тӀехь тӀом беш, уьш хилла уьш всадникаш, оцу говран бахьана долуш, оцу тӀехь и шайн всаднический корматалла хилар бахьана долуш, ах дуьне почти завоевать дина церан. В общем, говр хилла-кх церан. Тахана индусийн бежан муха ду, ша верг дела ву-кх церан бежан. Иштта окхеран монголашна церан говр хилла дела. А нохчийн маттахь говрах дин олу. Бусалба дин боху, в общем, чужая религия боху ду иза. Иштта и бусалба дин тӀеэцнарш цу хенахь тахана кадыровцаш санна лоруш хилла. В общем, иштта цу хенахь тӀеэцна шайн бисина, юха Тамерлан дӀаваханехь, араваьккхинехь шайн, в общем, христианство тӀеэцна гуьржашах дӀакхетта ду, бацбийцаш, хи сурш бохуш цхьацца тайпанаш. Иштта, короче, доькъуш, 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 геноцидаш еш, доькъуш, доькъуш, тахана хӀокхула хьа а даьхьна, в 2004 году яхьъян да аьлла, истинный ислам хьан тӀехь тӀедеана-кх вайн. Ахьлу сунна аьлла. Ас ма-дийццара, дуьхьал юкъадолуш хенахь, лелийча дика ду, ца лелийча хӀума дац хьуна бохуш, хьан чу еттара цара вайна. Тахана ахьа хьо суннат лелош вац аьлча, хьо кафир ву, хьан корта баккха беза, хьо муртад ву баха. ДӀаволалахь, мичахь дуй, динехь, минехь не волнует, шоьга бусалба наха хьан аьлларг ду-кх, олуш дерг ду-кх. Чохь комментарийш тысячами дӀагайта. В общем, иштта тахана оцу хьоле тӀедаьлла, хӀинца хӀокхара хӀун баха? Бусалба нохчийн къам бусалба къам ду баха. Дела ваздо дац, со нохчи ву, со ма вац бусалба. Я сан гергара цхьа а вац бусалба. А тхо хӀун, тхо Нохчийчуьра арадаьлла гӀерташ ду-кх шу дуй, бедуинаш шаьш ма-дарра долу. Шайн цӀе а дӀа а елла оцу бедуинашна. Шайн мотт а дӀа а луш оцу бедуинашна. Шайн делийца йолу юкъаметтиг оцу церан бедуинашна маттахь а лелош. Цу бедуинашна мотт уггар лекха бу а бохуш, ахьлу сунна бохуш йолу именно течение, некъ буй, ахьлу сунна бохуш бу. И бу аша кхин а тӀе лаьцна. Не то что суфишна кхин а тӀе луьйш а ю шу. Ахьлу сунна некъо чётко вадилан ду, Ибн Таймия вуй и ахьлу сунна некъ придумать бина. Салафизм. Цо чётко вадилан ду. Арабы выше, чем персы, римляне или вообще кто-либо. Не просто потому, что там ислам или ещё что-то, а лучше в принципе. Ахьлу сунна тӀелоцуш волчо Ӏарбо шела лекхар бу аьлла тӀелоцуш бу. ТӀаккха оцу хӀумиг ларам бина со вистхуьлуш волуш, суна кхин а тӀе цхьа. Со Нохчийчуьра араваккха гӀерташ юккъара ю, а, милла яла а и. Башха хуьлу яц суна. Делахь, суна со бусулба хета, делахь цхьа Ӏарбо со лекхар ца хета суна, цхьа Ӏарбой мотт бийцара, ахи бахар и хӀумаш нийса хеташ вац со, хӀоранна шен мотт бу, хӀора къоман шен мотт бийца бакъо, шен мотт бийца безаш бу аьлла хета суна. Не, бусалбан декъан ма дай го, там, бусалба тайп-тайпана нах бу. Но именно ахьлу сунна некъ буй, салафизм. Тахана вайн тӀебиллан болу, полностью тӀебуьллуш болу. Широкомасштабный пропаганда йоьдуш, гӀаьскхи шох, Тумсо Абдурахманов, сиягӀот вай, цунга лордиг телефон йоьттича, шайн законно хайпа еш, юкъа волуш хенахь, вай йон ахьлу сунна, Ибн Хьанбал волчу ма хилла жамаӀат йон вай бохуш. Кхетта сразу цо шен дика результат и, и ахьлу сунна ю цара вайн чу юттуш. Джамбулат Сулейманов шун вайса ца вайса ца хаьа суна. Джамбулат Сулейманов ву вахьен, хӀокху динехь вайла лекхара къаьмнаш ма дай, цкъа вай мохь паргӀат а баьккхина, тӀаккха Къурайши цӀийнах болу нах хьа а баьллина вайн тӀеховший бу вай бахарг цо. Иза маьӀна ду цо бохучун, хӀокху динехь вайла лекхара къаьмнаш ма дай, цкъа цара тӀаккха вайнаг мукъа а баьккхина, мохь цара хӀун боху хьовсур ду вай бах цо. Кхетта ахьлу сунна ву и. Оцу наха со шаьш нуьцкъала оцу Ӏарбошна вахь тоӀийтар ву бах. Ас тоӀар вац бах. Матти царний бух балуш, шайн доказать далуш дуй, хьадуьйла доказать де, соьга хьо дӀаволало, и ахь хӀара али, ахь и али, ахь харц дерг дийцини. Царна меттехь цхьа а харц дерг ца дийцина, я цхьа а хӀума ца аьлла. Ас аьлларг ца аьлларг дита а дити, шайн болу бух хьабала бе, хьа а дуьйли. Хьо дӀаволало. И хӀун къамел ду, со волчу хьа а веана, хьо дӀаволало. Со нохчи, со цхьанна Ӏарбошка коча оьхуш вац, со волчу а ву, шу ду тхан коча дехкарш, шу ду тхан коьртош догӀур ду бохуш дерш. Шу ду тхо цига ваттахь а дийна нохчи къоман цӀарах къамел деш, ша верг нохчи бусалба ма вай. Аша бусалба бу олуш, ахлу сунна салафийч бу боху аша, подразумевать до аша. ЦӀахь болу и зуькар деш болу, вай языческий обряд ю, в кавычках, языческий. ХӀара дуьне хьекхваладеллачу хенахь, хьуьлла Африкехь болу Ӏаьржанаш, хьуьлла Америкехь болу индейцаш, папуаш, массара а цӀе а латтой, цуьнга вон дӀа лелаш. Массеран а хилла пещери чуьра адам арадаьлча, цара дӀадолийна хӀума ду и. Вай а ду и, иштта цу хенахь дуьйна хьадогӀуш. А уьш мича гӀуш бу тӀаккха? Уьш ша ахлу сунна бу, уьш ша салафия бу. Ю вахен, давай тӀаккха, нохчийн къам бусалба ду, дуй? Давай тӀаккха, хьадуьйла, ховш кхета вай, цхьа къам хила ваха ховш вай аьлча. ХӀан-хӀа, шу бусалба яц, шу мушрикаш ю, шу Дала яй аьлла боху, шу арадовла? Ю царна тӀе а вуттий, цхьа агент ша церан спаситель ву олий, цхьа Кадыров санна верг хьа а вогӀий? Шу бахьанехь. Шу бахьанехь къам Ӏехало цунах боху цхьа спаситель ву олий. Кхета, хӀунда аьлча шу санна дац къам. Салафийч бац нохчий. Ахлу сунна бац нохчий. Нохчий нохчий бу. Ламазий, мархий эцу бусалба дин юкъе хьаъ яц. КхидӀа шу Ӏадатий царний догӀуш ду шуна бусалба дин аьлла. Ва тахана хьадеш полностью Ӏадатшан босне дуьхьал дин ду и. Дин боху ду тахана долу бусалба дин. Вай дайшам цхьа къонахий болуш, цхьа нохчий болуш, шайн яхь юьхь йолуш, эцу Делах просто Аллах аьлла, цхьа языческий религия на другую языческую религию просто. Суна башхалла яц, со, в кавычках, язычник ву. Ахь Аллахьан дойла Ӏибадат, ахь Зевсан дойла, мне личный Бог не мешает. Почтение, я иду хоть. Не мешает. Это вам мешает, салафитам, которые на таухиде, которым все бошки надо отрывать, таухид устанавливать. Пуп! Вы всегда эту начинаете, когда вам свободу дают, эту мантру начинаете, и когда вас уже прижимают к стенке, вы начинаете плакать, кхетий? Иззи повторение еш бу тахана. Хьо бусалба бу, къамел дац сан хьоьца, къийса хӀума дац, ас хьоьга хӀума ца бо. ХӀунда аьлча ахь со бусалба бу ца боху, сан корта боккхур бу ца боху ахь. ХӀунда аьлча хьо салафит вац. Нагахь санна хьо ахлу сунна вуй, салафит вуй хьо? Хьуна хетий, ца хетий дан а дац, хьан некъ буй, и некъ кхоьллинчо вадиллина ду. Ибн Таймия вуй, шайхул ислам титул йолуш. Цо вабиллина некъ бу и салафия. ХӀунда аьлча пайхамар велча, Мухьаммад велча, 200 шарахь цхьа а вообще кехат дац, цхьа а доказательство яц, вообще и хилла я ца хилла, я Къуръан, цхьа а листок, цхьа хӀума дац кху дуьнен чохь. Это пустая тьма, бездна. Ничего из этого времени не известно об этом месте. Ничего. Я раскопкаш йича, я цхьа хӀума дац цигахь. С момента возникновения этой сказки о пророке Мухаммеде в 600 там каком-то, 500 каком-то, 600 году и до 8 века нету никакого доказательства что-либо о Коране, что существовал Коран, что существовал Мухаммед, что-либо. Это пустое место. И объявился, когда под османским халифатом эти бедуины-арабы жили, объявился один человек, который захотел вот вернуть былое величие, когда арабы держали полмира во время аббасидского халифата, и отделить арабов от этих осман. Восстания были, но религиозной основы не было под ним. Чтобы это восстание было каким-то серьёзным, он придумал вот эти 200 лет пустых, пустой дол, 200 шо дуй, 2000 шо дуй, 200 шо дуй. Вот цо и 200 шо дӀа а даьхьна, шена хеттарг цу чу яздина. Иштта дара, иштта дара, иштта дара, аьлла. ХӀорш салафи яра, первый хӀорш бара, суна дага боху уьш, цхьа хӀун яхь динарг Абу-Мабу, хӀун яхь динарг Абу Хурайра, хӀун яхь динарг Ӏайша, цара хӀара-хӀара аьллера бохуш, иштта и некъ дӀаболийна охьабиллина цо. Цунах шайхул ислам аьлла титул елла. Цо возродить дина бакъдолу дин аьлла. Салафия. Ваххабизм олу цунах, наха. ХӀунда аьлча ваххабизм цунах хӀунда олуш ду? Оцу Ибн Таймияс язъе бен ца бина и некъ. Потом оно лежало годами, вот эти библиотеки. Никому это не было интересно. Пока не объявился Мухаммад ибн Абдул-Ваххаб. Цо и учени хьаэцна, восстание йина. Цундела олуш ду царах ваххабиташ. Разницы нету, ялх юйла уьш шайх ваххабист аьлча, хьалха-м дуьххьара ваххабист аьлча, хазахетара царна, цхьа а хӀума дацара и. Тахана уже прижать ма бини, ваххабист аьлча, уже цхьа ИГИЛ санна ду. Хетайо? Цундела тахана ялх юйла уьш шайх ваххабист аьлча. Цундела вай цхьа гӀиллакх лоцуш, цхьа ларам беш, салафиташ эр ду царах. Но разницы нету. Ваххабист, салафит, цхьаъ ду-кх и, ахлу сунна, это одно и то же. А бусалба — это понятие растяжимое, нету такого бусалба дин. Разные течениш ю. Салафизм, ашаризм, хавариджизм, там, суфизм, там, коранизм, там, сотни и сотни, шиизм, рафидизм, алавизм, дукха ю-кх уьш. А бусалба дин аьлла этого нету. И придумать им фикция ю. Потому что и религия цигахь возникнуть дина яц, раз хьажал, хӀара Къуръан ду шуна, хӀара некъ бу шуна, всё аьлла. Возникнуть дина дац цо. Динехьарий все мусульмане были бы едиными, и у них была бы одна книга. Кхетайо? Но это не возникло вот так. Этот Коран писался годами, веками, переписывался. И есть все факты, все доказательства, анализы сделаны, всё сделано. Этот Коран переписывался и переписывался до 20 века. И сегодня вы в руках все имеете выпуск 20 века в Египте Корана. Иштта оцу Инди дӀакхаччалц, оцу Индера и буддизм, и ша долу и динаш дуй, и ахьа дуьне дӀа ма лаьций цара, христианство, иудаизм ва зороастризм вообще схавать йина цара полностью с корнями там. Почти целый персидский империя дина хилла дона. Это огромная территория, и миллионы, миллионы людей. Вот эти арабы её завоевали, и просто зороастризм, там вайга муха аьлла цара, шу Ӏадатчийца догӀуш ду шуна. Иштта они сказали им, ислам дин, короче, вам разрешает, шу царна иштта тера догӀуш ду шуна, всё нормально, короче, аьлла. Те считали, что они, да, мы персы, мы зороастрийцы, но потом раз, и оказалось, что они мусульмане. Понимаешь? Иштта тахана вайга бах цара, шу Ӏадатчийца догӀуш ду шуна аьлла, пач боьттина вайна, бутча. Тахана хӀинца дукха хан йоцуша. Вайх Ӏадатчийца догӀуш ду бохуш, и сказка дола а дина, вай бусалба дин дайтина, в 21 веке они нам принесли арабизм. В чистом виде арабизм хьаеана цара. Сегодня поголовно Мухьаммад бохуш цӀераш тохкуш бу нах. ХӀета Мухьаммад бохуш цӀераш тохкуш. Соьлаш дӀахьажахь, уже фамилия ю церан. Магомедов. ХӀета Магомед Магомедович Магомедов. Цара вайла хьал дин тӀе а эцна шайн зударий дӀа а луш, гареми дуй, Ӏарбошна дӀа а луш, нормально шайн хьал дин тӀе а эцна, бусалба нах бу уьш. Вай ца белла уьш. Тхо мел ду шуна уьш хир бац аьлла. Ну, тахана добровольно дӀа а буьйлабелла-кх хӀара къотӀалгӀа бина нах бахьанехь и зударий цаьрга. ДӀахьажахь, чохь мел видеош ю, Ӏарбошка маре йой, хьаялой. ХӀа маре ян йо, дӀаяло, дӀагӀо, дӀаяла хьайн маре гӀой, оцу яхкел хӀума шига дӀаяла, дика ду, яхнехь. Ну, нет, дӀа ца йовла хӀорш. Нохчий Ӏа а баьлла бой. Нохчий хала хӀорш дойтуш, царна хьалха. Кхетайо, уьш ма ю, Ӏарбой ма ю, цхьа а гӀиллакх гӀуллакх йоцуш, цхьа а хӀума яц церан вообще. Я дин дац церан, я гӀиллакх дац церан, я гӀуллакх, цхьа хӀума дац цу Ӏарбошна, цхьа хӀума. Церан национальный танец боьрша сетташ танец ду церан, кхетайо, зуда санна. Зударий дӀа а бихкина чохь. ХӀунда аьлча лайш ма бай Ӏарбой. ДӀайихкина йолу зудчо лай кхиаво. ХӀинца вай зударий дӀабехка гӀерташ бу хӀорш. Кхетайо, зудчун хьекъал пайда, хӀунда аьлча цӀогал бен ма даций, хӀунда аьлча зудчун хьекъал ма даций бохуш, къамелаш еш бу вай нах. Ну, цхьа хӀума тӀе ма хӀоттаделлехь. Ва сан нана, сан нанал дукха хууш, ва ма чӀогӀа адам ду, ва ма чӀогӀа ю сан нана. Ва хӀей, хьан ваьзна, хьан нана зуда ма ю? А хӀинца селхана пхьидди цӀогал хьекъал дац ма бахара хьайн нене. И ца хаьа вай коьрта чохь. ХӀунда ца хаьа? ХӀокху наха дуй хӀара ахлу суннизм, и бӀаьстане оцу коьрта чу тоьхна полностью гипнозом лаьтташ ду-кх вай. Вообще ойла еш дац вай. Вайн гонахьа хӀун ду, вайн тӀехь хӀун ду, вай лелош дерг хӀун ду, вай хьанах тешаш ду. Цхьа хӀума хууш дац-кх вай. Цхьа хӀума ца хаьа-кх вай. Хьагайтийша суна цхьа нохчий, от начала и до конца Къуръан цо хӀун боху хууш, деша а дешна чекхдаьккхина. Коранича боцурш. Иза тахана миллион сов къам бусалба ду бохуш долу хӀокхара къамах 1% бац-кх и Къуръан дешна, 1% цо хӀун боху хууш. ТӀаккха вайна хӀун ду, вай хьанах тешаш ду ца хаьа, вай Мухьаммад веза боху вай, но цо деана тептар доьшуш дац вай, цхьа а хӀума хууш дац вайн, гонаха хӀун ду ца хаьа вайн, вай варадайш хӀун лелийна, тем более бала бац вай, дӀаяьхьна цхьа боьха язычник лелаш. Хила хьан вара Делан неӀалт хьуна уьш язычникаш, хьо ю-кх язычник тахана, Ӏарбо тӀулган дийнахь пхиуза гола гӀуьттуш йолу. Кхетар ву со, вала гӀерташ вара, цхьанне корта баккха алаш ву йолуш вац, сан гӀуллакх ду аьлла ца хета, цхьанне корта баккха бакъо ю аьлла ца хета. Ас ма-аллара, цхьа Ӏарбо, цхьа да, нохчал, нохчичул лакхара ца хета, я лахара ца хета. Вай санна гӀиллакхаш, гӀуллакхаш долуш къаьмнаш кӀезиг ду, бакъдерг аьлча. Делахь а суна хӀинца чу ваьлча ладугӀуш Ӏаш а суна чохь ца дезарг, ца дезнарг иза хӀинца со тешаш волу, например, со отрицать деш вац, со АллахӀах тешаш ву, пайхамарах тешаш ву, цундела и цхьа оскорблять деш, даим цхьа цу тӀе и деш, со тешаш волу хӀума оскорблять деш, и хӀума ца деза суна, бакъдерг дийцича, шайн дика хуур ду шуна, иза уже шун гӀуллакх ду, со тӀаьхьа дан ара волу. Мегар ду, Ӏадика йойла, цхьа хӀума ду, цхьа хӀума ду, хьо цунах тешаш валахь, цкъа а и оскорбить волур вац хьуна, я хьо оскорбить волур вац хьуна, я хьан АллахӀа бакъволу тешаш валахь, и Дела ву аьлла, иза оскорбить валур вац хьуна. Ахь цхьанна хӀуманна сагатта ца оьшу хьуна, нагахь санна хьо тешаш валахь, ас оскорбить бина аьлла хьуна хетахь, ас уьш оскорблять бахь, цара суна дан дезаш долу таӀзар дийр ду. Сан болх, сан гӀуллакх цаьрга дӀа а делла, хьайн меллаша, хьайн паргӀат, хьайн вехчарна ваьлла-кх. Но хьуьлла цхьа совнах хӀумаш дуьйцуш, цхьа АллахӀ иштта вуй, АллахӀ дӀаяьлла хӀума юй, Мухьаммад дӀаяьлла хӀума юй бохуш, и хӀумаш дуьйцуш, цхьа вай оьшуш а дац, и вай и лела а дийр дац, вай и гӀуллакх а дац. Вай оскорбленеш а даьккхина дац кхуза, вай бух хьа а бала беш, харц хӀун ду, бакъ хӀун ду гойтуш ду кхузахь. Оскорбленеш со вац езаш, я оцу чохь а, чат чохь а оскорбленеш еш хенахь, и сеца а беш, уьш еш верг Ӏаш а ву. Вай бух балича кхин цхьа а хӀума кхуза оьшуш а дац. Оскорблять это вайца догӀуш хӀума дац и оскорблять бар. Цара доккху вай оскорблять, и Соситлинский ву-кх охьахиъна, боху цо, какой бы чеченский тейп не был в Чечне, круче хуняна какого-то, короче, церан тейп дуй Мухьаммади, круче этого тейпа не будет, боху цо. ХӀума яц боху цо вообще. Шаьш суьйлуш уьш хӀума ма яций, хӀума яц уьш, те цхьа а хӀума я яц, я герой вац, я цхьа герой кхеръелла йолу, йохкаелла дӀаяхана йолу, и трусах герой, кхин герой воцуш лелаш, те цхьа а хӀума я яц, лайши тӀехь я ю, перш хьабаьллина, дукха ерш. Лизгинчу эццахь шен бух болуш, тайпанаш, къаьмнаш ду цигахь. Церан шайн хӀума яц, цундела вай а шайх дӀатоха гӀерташ, къахьоьгуш бу уьш дуккха. Суьйлай бан гӀерташ бу уьш вайх. Вайх бан а бина цара доккха дакъа, суьйлай а бина цара, тахана гуш а бу вайн нохчалла уже дӀадаьллачул тӀаьхьа хьо суьйлай хуьлуш ю. Цхьа хенахь нохчий хилла нах бу суьйлай шорта. ХӀунда аьлча нохчалла дӀадаьлла, всё, суьйлай вогӀу. Можно оскорблять, унижать, как угодно, короче. Шайн луъург дича, шу нах а яц, шу хӀума яц бохуша. А мы должны молчать, что ли? Ничего себе. Я никогда не молчал, и мой тейп не молчал. Это что такое? Валида не молчал. Да не будем. ХӀа, и хӀума йоцу дера, шаьш хӀинца вай хӀума яц ала гӀерташ, цу дин чу гӀулани хӀума яц ала гӀерташ. Ца гина хьуна цара, со нохчи ву, со воккха ву, со нохчи волу аьлча, хьадис даладо цара. Ша боьрш яц и хьуна дена то. Ахь шега жоп йо дуй хаьа цунна? Пайхамаро хьо воккха вехь, хьуьлла хьайн дена дӀа а гӀой, цунна хача ваӀа озе, ЛГБТ е аьлла хьуна олий, хьадис даладо цара, ма-дарра ала олуш, хьуьлла зубами, органи цӀе а йоккхуш, зубами хьалаца коренными бохуш, вахена Ӏийна кхе, пайхамар кхетий хьо. Иштта хьа олу хӀокхара, прямой, И ала шайгахь шай ца безам буй вай, шаьш къаръелча вай къар ца луш, хӀокху дийне хьадаьхкина. Тахана а къарделла дац-кх вай. Цхьа нохчи вуй къарваллалц, тахана а вай къарделла дац. Вай кхин тӀамица, герзица къар а ца делла. Оцу и дин дуй, къурд алар, ислам, покорность, къурд алар ду цуьнан маьӀна. Вай герзица, турица къурд алийта а ца белла. Дин чухула шен цӀе а йолуш, къурд алар дин дуй, шен цӀе а ю цуьнан даже, лачкъош йолчу къурд алар аьлла. Оцу диница царна тахана вай къурд олуьйтуш бу уьш. Ну, вай олуьйтур, эр дац и. Хето, эр дац и къурд ала гӀерташ или и аьлларг вуй, вай юхане цуьнга и къурд хьалагӀетта бойтур бу. Хето? Цунах вукху хир дац. Нохчий иштта пайда боцу истори яц, аша иштта пайда боцу истори дӀаяккха, хето, аша иштта пайда боцу дӀаяккха, пайда боцу. Нохчий суьйлай бац, я кхиберш бац. Нохчий нохчий бу, шайн тысячелетиями хьайогӀуш истори йолуш. Ничего себе! Ӏарбой вообще хӀинца возникнуть дина нах ю, 1000 лет назад, 1000 лет нету арабскому языку. Вахойша, со Ӏарбой мотт чӀагӀбан бу кхорш. Хьан вала, хьайн мотт бийца лучше? Хьайн мотт хаьий хьуна, ца хаьий хьуна ала лучше? 10, 9, 8 тысяч лет долуш мотт. 1000 лет дац Ӏарбой мотт. Разный диалекташ вовшахтоьхна эцу Багдадехь собрать бина болу мотт. Цунах цхьа мотт бина, мел чӀогӀа бу хьуна, цхьана деши тысячи маьӀна ду, 2 миллион церан дешна. 150, 180 тысяч кхин дош дац церан мотт юкъахь. ХӀинца юкъабаьлла мотт буй. Пустынехь церан хӀун дешнаш хир ду, ойла еш шаьш? ХӀун дешнаш хир ду? Пустынехь Ӏаш болу нехан хӀинца оцу кафирш бахка а баьхкина, городаш построить ца йича, цхьа а город йоцуш Ӏийна болу. И Багдад хьаяьккхина йоцург. Сирийчуьра, кхечаьргара. Тахана и вообще и сирийча дӀаяьхна цара, иракча дӀаяьхна цара, и къамелаш йина тахана вайга деш ду. Царна юххехь болу дера. Мел хьалха дӀадойла и къаьмнаш. Цхьа хенахь шайн культура йолу, шайн мотт болуш хила къаьмнаш ду. Сирийча, иракча, египтянча, шаберш. Цу наха тахана Ӏарбой бина царах, юккъе а шайн юккъе тӀелоцуш а бац цара уьш. Гондахь шайн лаьтта тӀера кеманаш хьалагӀуьттуш американчуьнга бойуьйту цара уьш. Прям Ар-Риядехь, Саудовский Аравехь. Царна база а йой. Второсортный Ӏарбой бу уьш царна юкъахь. Тахана гӀазкхаша муха до дагестанцаш жертвовать беш, дагестанцашна ца бо цара бойча. Вай цхьара страна ю, вай къаьхьа Россия ю, вай чӀичӀ-пӀупӀ олу. Вай юкъахь Ӏаш долу нохчий хьалха кхуьйсу цара, нохчий цхьана чу хоьцу цара, нохчий хьийзабо цара, чу буьхку цара, вуьш чу буьхку цара. Ахьа мел чӀогӀа со россиянин ма ву, суна цхьа паччахь ца еза бехча, хӀуъ бехча, хьо всё равно второсортный русский хуьлуш ю хьоьх. Хьо русский цара, ахьа ву аьлча цара тӀелоцуш вац хьо. Ша русский ву боху Ахмат Кадыровна цара хӀун дира? У нас, у русских принято бохуш, уже открыто ша русский ву бохуш волу саг цара хӀун дира? Иштта таким же образом тӀелоцуш бац цара Ӏарбой. Уьш ша хӀума хеташ а яц царна. Жертвовать деш, целый къам цӀийла керча деш, Путиница шайн договориться а деш, Ӏаш бу уьш. Уьш ян гӀерташ бу хӀорш вайх а тахана, кхетий? ХӀинца 2000 году дина хӀокху суьйлашна хьан чу а яхкина, договораш йойуш еш, кхин йойуш еш аьлла. Хьан дийр тхуна, хӀо дийр тхо йойуш ю аьлла, эцу бригада дӀа чу а яьллина шайн. Юха шолгӀа тӀом баьккхина. Шайн Путиница Удугов юкъа а волуш, вуй шайн договориться а дина. ХӀунда аьлча, нам предлагают строить комбайны, заводы, мы лучше впервые в 21 веке нападём на кафиров и впервые начнём их убивать, а Удугов. Всё, кхин цул тӀаьхьа гина вац. Турци дӀа а вахана, шен ахча а эцна. ХӀинца кхин а юха а веана хӀара Кавказ центр, цхьа хӀун яхьа дина а гина, цхьа вайна хьехамаш беш, вай истори юьйцуш, оццул ца беш-кх вайх и нах, оццул атта хеттакх царна. А царна хаьа вай хӀара мел дуьйцург. Они прекрасно знают, что нету никакого Аллаха, что эта вся религия придумана, как она придумана, где она придумана и для чего она придумана. Они это всё знают. Они не верят в Аллаха. Ни Ахмат Кадыров не верит, ни Рамзан Кадыров, ни Удугов. Они все это прекрасно знают, и ФСБ это всё, все доводы раскидывает и так вербует их. Потому что у России есть история, они пишут её, 200-300 лет уже у них там есть библиотеки. Вайна иштта Ӏовдал хетахь, но у них есть там. Хилла дуй, хилла дуй, они знают, как вербовать на тёмную сторону, как перетащить человека. Они в этом эксперты. В плане, на поле зла они на первом месте. Они там как цари. Если ты на их поле перейдёшь, всё, ты с ними не сравнишься. Они там лучшие. Вайна уьш Ӏовдал хета, вайна уьш цхьа атта хета. ХӀунда аьлча вай дика нах долчу агӀо, дикалла агӀо хьоьжуш, а уьш боьха хӀумаш ю. Цара нах бой, къаьмнаш истреблять до, цара они ни во что не верят. Цундела ваха, мел чӀогӀа тайпа Нохчийчохь делахь а, ГӀалгӀайчохь делахь а, Дагестанехь делахь а, круче, чем Къурайш, они не будут. Представь, не, яхкел Къурайш, яхкел. ТӀехьа тӀулгаш хьоьхуш лел йолу, хьажа йогӀуш. Ламаз эца кхаъ. ХӀун ламаз эца? Шу йийца пустынехь ламаз эца хи хилла дац, тӀулгаш хьоьхуш лел нах бу уьш, лийчи тӀера бедар юй? ТӀера бедар они годами не стирали. Пророк Мухьаммад вуй, аша инзаре цӀено бохуш волу. Цунна тӀера хӀума йитта, годами цунна тӀера хӀума йитта йиш ца хилла шуна. Хьажа йогӀуш хилла нах бу шуна уьш. ТӀехьа тӀулгаш хьоьхуш. Прям хьадис а ду шуна, деза хьадалда. Ламаз оьцуш, цӀано хӀуна, цӀано. Вай хиллай цӀано, вай лаьмнашкахь, вай хин юххехь Ӏаш долуш. Массо а шай ваӀ оьхуш. Вуй иза, хӀорданаш долуш. Вай цӀано йолуш, вай лийча луьйчу, вай хилла цӀена, а пустыня нету этого. Вайн тахана представить винора цхьа чӀогӀа святой, лучший из лучших, цхьа хӀун яа динарг, самый чистейший. Какая чистота пустыни? Там до одного колодца надо полгода там топать. Оцу хӀумаш, и хӀумаш яц, хьуьлла Каабехь языческий город хила ма юй. Это был языческий город. Первый къибла вообще хьуьлла Петра агӀо йина. Оцу языческий Меккан тӀе боьрзуш хилла бац нах. Это был языческий город, где стояли идолы, как и сегодня. Петра хилла и храм бусалба нехан. Первый покориться дина болу нехан. В Коране описанный Петра храм. Но землетрясение хилла, Петра храм дӀаяьлла. Так, давайте, что делать? Делан цӀа ду бохуш йолу меттиг землетрясение хилла, йо ма йина. Да хӀун де вай, сели, расселись. А давай мы Мекку, собар де лаца. А давай мы Мекку сделаем, аьлла, языческий город, да. Просто къибла хийцан хьаъ эций. За 200 лет дина долу маьждигаш хьовсийша, юххехь долу ши маьждиг дуй, цхьана агӀо дийзина ду шуна цхьаъ. Цул цхьа жима тӀаьхьа динарг вукху агӀо дийзина ду шуна. Истори шайн, динийн истори хаа ма еза, хьаъ эцна, Ӏамо ма еза, ша хьанах тешаш ву хаа ма деза. Валон хатта. Иштта, хьан хьекъалехь, хӀара дерригахь Ӏалам, иштта, хьан кхоьллина аьлла хеташ ву хьо, иштта, хьайна ца лаахь, жоп ца лора, иза хьан гӀуллакх ду, делахь интерес хаьттира. Делахь бакъдолуш, но са коротко жоп ло, нохчашна юкъахь дарж ца хилла, нохчашна юкъахь демократи хилла, всю историю, нохчий цивилизованный къам ду ши хьуьйла, цивилизаци первый из первейших, шумерский, Урарту, хӀара акхарой, хӀара Ӏарбой ю бохуш йолу метте тайпаш йолуш, вовшийн яа юуш лелаш хьан чӀарх аьлла шайн тӀедохар долуш, шайн Ӏадаташ долуш, шайн халгӀар долуш цивилизаци хилла ю нохчий. Вот хӀинца оцу хенахь дуьйна стаг демократи йолуш хьадогӀуш ду вай къам дарж доцуш. Дарж хилла дац вообще, къамел яйтан яц, кхиссаритан хьалагӀойла гӀерташ волу саг вуй, шен метте ваха уьш. Круглый столе, вовшийн, шавег цхьатерра волуш. Мнение учитывать деш каждый чу. ХьалагӀваьлла цара цӀа хилла вац нохчий, я хира вац. Тахана цундела ду бусалба дин чӀагӀдеш, бусалба дин маьждигаш хьадеш. ХӀунда аьлча бусалба динехь халиф ву, царь ву. Царь сказал, всё. А вай дац, нохчий дац, и цӀахара дац, и тӀелоцар дац. Цхьаъ бен ца виса. ХӀара ша долу хӀума хьакхой хӀун, цундела нохчий юкъахь и царь вуй, и трон юй, дарж дуй, и ца хилла де, цхьа а пайхамар ца ваьлла. Любой пайхамар а дарже вогӀу. Ша Дала ваийтина ву аьлла пайхамар, Цундела ша Дала ваийтина ву шуна, аьллий бен дарже вогӀу аьтту ца хилла дера. Бойла бу и оцу Ӏарбошний, оцу вукханий жуьгташ юкъахь, церан трон хилла. У них были цари всегда. А царем мог стать только тот, кого Бог послал. Вот поэтому у них были, в кавычках, пророки. А у нас царей не было, и места трона не было. Поэтому у нас пророка не было. Вайна юкъахь ца ваьлла ша пайхамар ву аьлла, хӀунда аьлча пайхамар ву аьлла дарже вогӀу дарж ца хилла вай. Цундела хӀара ша долу хӀума хьакхоьллинарг вуй, милла волахь, я не знаю. И мила ву, я и зуда ю, я и таг ву, я и цхьаъ ву, я и итт ву. Я этого не знаю. Но и милла волахь, ас и къобал вокху. Милла волахь, хӀара ша долу хӀума хьо, со, мел до вайн, хӀуъаг ца хӀуъаг, кхоьллинарг ас къобал веш ву, и милла волахь. Ну, иштта цхьаммо кхоьллина ду аьлла, тешна ву-кх вуй, милла волахь. Ву деркъ, ву деркъ, ву деркъ. Кхетта со даккхий. Кхин хаттар дац. Важа да оста хула, антитеррор, аравела и беду, цуьнга хаттар дала валла. Хеш вуй со. ХӀа, и араваьлла. Ала валлара со хӀинца и дуьйцуш тӀомахь да цхьа вайн юкъахь, и Ӏайшатах лаьцна хьадис, цхьа бутт бу со вай цӀера, вай цӀахь болу нахаца цхьацца связи вуьлуш, иштта динах лаьцна хӀума хьахаделча, цаьрга хьадис хьахадо ас. 99% и хьадис цхьаьна дуй, цунах лаьцна хӀума хууш дац. ТӀаьхьа царна дӀадахьийча, иштта хьадис ма ду цунах лаьцна хӀун олу аьлча, уьш цец бовлуш бу дац. То есть большинство людей у нас дома, которые есть, они вообще не знают о таком хадисе, вообще цунах лаьцна цхьа хӀума хууш бац нах. И хьадис хезча, либо цара просто напрочь отвергать еш ду, либо уьш цхьа цец бовлий, Ӏадош бу цу ма, они вздрогнут, ну, кхетий бу, цец бовлий, короче. Суна чӀогӀа дика хӀума хета, и хьадис царна иштта мергала а тухуш дац, любой хьавеа веачара. Кхин хӀума цхьа Дела вуй, хӀара дуй, важа дуй, цхьа хетта а ца вуьйш. Иштта хьадис мергала тухуш, тӀаккха лаьцна цо олахь аьлча дац. Цо полностью тегга кирахь долу хӀума охьаэттойту цо, ца волу. И хӀинца и чу веана, и бедуин, цо и чохь яхкийтина запись яра чат чохь. Цо дуьйцуш долу хӀума просто дермер ерш ву. В прямом смысле педофилия полностью оправдывать еш вара иза. Шу вообще галдойла, хьердойла ду бара цо в прямом смысле. И отрицать, и хьадис отрицать дина аьлла дац. Одним словом, и цунах лаьцна и вистхилийта валлара со, и ла-била дӀаваха моьтту суна иза. ТӀаккха и догӀу Делахь ма дика дой. Делахь ма дика дой дӀавахана, ма чӀогӀа осал къамел хир дара и, да. Ваха хьошан дац, доказывать деш. Прям представь дой ахь, хӀара самый лучший ву ма баьй цара. Один из лучших ца бац цара. ХӀара дика дуьне шадолу хӀума кхоьллина, цунна дуьхьа кхоьллина дара Аллахо. Цунна цхьа сынок, любимчик цхьа волуш санна ца хуьлу, Аллах и Мухаммед за ручку лелаш цхьа любимчик ву, а вай хӀума яц, короче, вообще дац. Иштта ма бахьа цара, самый лучший ву баха цара, вообще из всех, кто существовал, существует и будет существовать. Ю, ву, ву. Хьан волан тӀаккха? Шен 53, 53 шо долуш хенахь, 6 шо долу шен накъост ву бохуш волу Абу-Бакари. ЙоӀиг бӀаьрг тоьхна, не, цо просто ял ца йина Абу Гладиатор. Там есть ещё один хадис. Цкъа хьалха бӀаьрг тоьхна цо цунна. ТӀаккха Абу-Бакар жоп делла: «Ты же мой брат», аьлла. Вукхо тӀаккха хӀун аьлла хаьий цунна пайхамаро? «Ты мой брат по вере, а она мне дозволена». 6 шо долу йоӀ. Но, скорее всего, и ца ял ма ца елли, 6 шо долуш, 9 шо долуш бен дӀа ца йигийтина. Если 9 шо долуш бен дӀа ца йигийтина, значит, эцу меттехь Абу-Бакри, цун Мухьаммади къамел хилчу хенахь, оцу Абу-Бакро а хӀун йийций ца, ша ца йоуьйту хьоьга аьлла, ца яйтина цунга, ца яйтина цунга. Кхетий хьо? Всё, и хьадис дӀадолу, чекхдолу эццехь. Ты ж, не дозволено там, Ӏайшат туда-сюда, аьлча, Абу Бакро, ты же мой брат, бо, вукхо, ты мой брат по религии, а она мне дозволена. Всё, и хьадис чекхдолу, цуьнан 6 шо долу хан ю и, оцу Ӏайшат. Но и ял 9 шо долуш бен ца йина, 6 шо долуш цуьнца залу динера, 9 шо кхаьчча хьа а ялийна, за никяхь йинера, аьлла хьадис ду. Хетий, тӀаккха, судя по всему, оцу Абу Бакро, короче, а хӀун йийца вообще, нах, вай оккха, иштта пичбиттан, хӀо метта даржи даьхкан долу. А хӀара ялехь нах вообще Ӏади бу, цхьа жима собар де дӀавала аьлла. Хетий, оцу сацинчух тера ду иза. Иза шен 6 шо долу, шен накъостий йоӀиг бӀаьрг тоьхна саг ву-кх и. Шен накъостий 6 шо долу беран ирхӀоьттина саг ву-кх иза. Кхин хӀун дуьйцур ду вай? Лучший из лучших ву и. ТӀаккха и хӀумаш и нах бац, уьш соьлла лекхар бу бах. Сан гӀиллакхаш, сан дайшин Ӏадаташ сий долуш, кхаа импери юкъахь къар ца луш, мерш хьабаьхкина болу свободный нах, не рабы, не признающие, презирающие рабов и рабство само. В самом языке и приветствии заложена свобода. ВоккхагӀа долу, сан сий долу, сан Ӏадаташ суьйлуш ю, вайна и бусалба дин чу детташ. ХӀан, шу, короче, етташна, вай бусалбаш ма дай, вай цхьа вежарий мусульманаш вежарий ду, олий ю. Вай мусульманаш аьлла лекхара Ӏарбой, къурайшийча ма бай, Ӏарбой ма бай. Вай нохчашна уьш ца хета лекхара, хӀунда аьлча вай нохчашна шайн дин ца дойзу. А хӀокху кхин чу веанарг варий, цунна дика дойзу. Султан Панкисина дика дойзу. Иштта кхидӀа хӀара хьехамаш беш Ӏачарна дика дойзу суьйлишна. Вай цӀахь болу молларчий буй, поголовно суьйли бу уьш. Царна дика дойзу и дин. Царна выгодно ду вайх суьйли бар. Массарна царна выгодно ду. ХӀунда аьлча вай боьха вон пример ю. Кхаа импери юкъахь Ӏаш а ду вай, юккъе а тӀе къарлуш дац вай. А империя — это страшное дело. Для империи свобода, само слово свобода, для империи это страшное дело. Ну, благо сегодня Америка, человечество всё-таки создало. Сегодня сила в руках свободных людей. И никогда больше акхар юьйцучул хӀума гӀуллакх хир дац. Но это они не понимают, они не хотят просто так сдаваться. Дебилы не понимают, что мы живём в 21 веке. Потому что они сами до сих пор живут в 7 веке. Сандол ба вай цаьрга. Ва алейкум салам. Гуантанамо, Гуантанамо юй, отменять йина яц шуна, самдол, беда навлекать ма е вайн, дӀайойла и хьенаш. Это новый мир и новая эра. Лодка всего человечества в море. Если хочешь плыть с этим миром, залезай на лодку. А уничтожить эту лодку тебе всё человечество не даст. Тем более со своей деградированной религией, которая даже элементарный велосипед не смогла построить, создать. Элементарно один город не смогла построить. Ни один город не смогли мусульмане построить. Ни один. Цхьа город построить ца елира исламский, арабский цивилизации. Только завоевать. Багдад они завоевали, и то, хоть секунд ца хуьлуш, это всё устарело. Сегодня кафиры пришли и построили город. ХӀун бара, ваьлла со, марша вогӀийла. Просто ладугӀуш вара со, но цхьана а вара со, иштта, поддерживать еш вац, а точка зрения, единственное, цхьа точка зрения поддерживать йо, цхьа воля к свободе дац. И вот и нормально хета, но в остальном взгляд отличаться ду вайши. Нийса ваха цхьа къамел дац. Нохчийчун даим свобода еза ю, маршо еза. Ну, гой, вай шаверг массо а хӀуманна тӀехь вовшийн реза цӀа хилур вац, но вай дайша реза хила белла цхьана хӀуманна тӀехь, шаьш нохчий хилар тӀехь. МостагӀа тӀевеаний, всё, вай нохчий ду, дӀадезана царна юкъахь. А тахана хьо иштта бусалба вуй, хьо вуьшта бусалба вуй, суна дӀахьажа, шаверг шариӀат дезаш ву, хӀара ша мел йолу группа, Кадыров тӀехь шариӀат дезаш ву, бусалба дин дезаш ву, джихад деш ву, шаверг хӀара шариӀат дезаш а ву. Ну, цхьа шаверг векъа а велла, вовшийн лелуш. Вовшийн нанна детташ уже. ШариӀат хӀотто гӀерташ болу нах бац, вовшийн нанна детташ уже, дена детташ, Закаев вий, Джамбулат Сулейманов вий, Кхи, Тумсо Абдурахманови, ша верг шарӀ деш ву уьш, ну барт хуьлуш бац-кх церан. ХӀунда хуьлуш бац? Дин тӀехь цкъа а барт хилла бац. 70 цхьа хӀун яхь динарг течение ю оцу дин юкъахь. Дино барт ца бо. Дин империс шайн къаьмнашах лайш бина, уьш под контролем держать бан. Единый бог, единый религия цара придумать йина ю. Первый Египтера Амон-Рас, фараоно придумать вина ву единый бог. Цаьргара римлянаш хьаэцна ву иза. Римлянашкара цаьргара жуьгташ хьаэцна ву. Жуьгташкара Ӏарбош хьаэцна ву. Это для империи только, для империи. А хӀорш а ша верг а и шарӀ деш волуш, ша верг дин деш волуш, но барт хуьлуш бац. Барт хилла вай цхьа некъ бен бац. Нохчий ду вай. Всё, вай любойчуьнга дӀатухуьйтур ю кху дуьнен чохь. Вай и тухуьйтур ю оцу суьйлишна хаа а хаьа. Оцу молланашна хаьа, оцу вайна тӀехь лаьттачарна хаьа, массарна а хаьа, вай тухуьйтур ю. Тоха а тухуьйту всю историю. Вай а тухуьйтур ю, цхьа а проблема яц. Аша хӀун дуьйцу дийца, нохчий къам просто, тхо нохчий дуй, шаьш нохчий дуй цкъа. Са ма дойла хаа а хиъна. Хьо нохчи вуй? Ву, сан ваша ву-кх хьо. Хьо хӀун дин ву? Буддист ву? Башхалла яц. Дала тӀаьхье беркате йойла. Всё, дӀадаьлла-кх и. А хьан дин хьан ма дуй, хьан милла валахь, хьо бусалба валахь, хьан хӀуъа далахь, хьан хьайн дин ма дуй, хьан духовный состояние ма юй. Хьо нийса валахь, хьуна Дала ялсамани лур ю хьуна, я цхьа жоьжахати лур ю хьуна, хьан динехь ма боху, хьайн динах хьо тешаш ву. Меня зачем касается твоя религия, я не могу понять. Суна касаться хӀунда деш ду? Со Ӏан веза ахь хӀунда бохуш ду хьайн дин бохахь? Не то что хьайн дин, а хьайн динехь болу кхетам бохахь, салафия бохахь, ахьлу сунна бохахь. Бусалба аьлча дӀадолуш дац цара хӀинца тахана уже. Хьалха нохчи аьлча дӀадолура. Юха нохчи хилла ца Ӏаш, бусалба тӀедаьлла. А хӀинца бусалба хилча тоьаш дац хьо. Ахьлу сунна хила везаш ву хьо, салафия хила везаш ву хьо. Пачхьалкхан коьрте шарӀ дан деза, мичахь ду и шарӀ? Мичахь ю пачхьалкхан шарӀехь Ӏаш? Хьагайтийша и тхуна? Вай и къамелаш дина 90-е, 2000-е годахь и шарӀ тӀе а хӀоттийна. Аша дина ган ма гира вайна? И ган ма гина къаман. Вай къам полный дӀадаккха аьлча, арадовла ду шу. Вай дӀасабовла ма бу, нах Ӏийр ма бац оцу гӀорта юккъехь. А хьекъал долу стаг, завод ян хууш, лело хууш стаг, автобусный, транспортный соединенеш, сетиш, поездный сетиш, лифтерш. Вообще хьекъал долу стаг цигахь хир ма вац. Это будет хаос просто. Нах эбеш, бохка а бухкуш. Доккха Умаровс ма леладара. Мегаш ду динехь выкуп е бохуш. Нах лаьчбеш территори хир ю-кх и. Населённая террористами, которые на весь мир тут кричат по всему миру, по Европе этими бородами ходят и кричат, что все чеченцы мусульмане, и все чеченцы такие бородатые, и именно придерживаются радикального течения бохуш. Абу Саддам Шишани. Саддам хӀунда хаьржина? Вообще понятие ю шу, именно шен да ватаг, оцу Ӏарбой, оцу Абуш, Ибанш, шу варт яр церан цӀераш. Саддам хӀунда хаьржина? Ойла еш, Саддам хӀунда хаьржина? Именно. Абу Саддам Шишани. Всё, вай по миру, всё. Хьо маж ешна, хьайн чӀорхкъа, хьайн тӀедоьгӀна дохар долуш хьо. Хьо дӀаваьхча, хьо нохчи ву аьлча, ца теша тахана нах. Цец буьйлу-кх иштта нохчи вуй ца гӀара шен бохуш. ТӀаккха вай и цӀахь дӀахӀоттахь, тӀаккха дуьненан юха вай тхо кхийсинера бохур ду вай юха дуй. Вай дийшина Ӏохкуш хилча вай дийшина Ӏохкар, хӀара нах ма бац, суьйлай ма бац дийшина Ӏохкуш. ХӀорш массанхьа а вай радикалаш ю бохуш лелаш бу ИГИЛ юкъахь. Главный амирш пхиъ цӀе Шишани ю. Шишани ю ИГИЛ юкъе цӀе. ТӀаккха юха вай цӀахь и шарӀ дӀа а хӀоттахь, хӀокху Закаев ву а кхара. ТӀаккха представить дой аша, вообще чӀогӀа шишанийш хир ду вай. Ша дезча. И будет добро вообще полностью мандат хир ю бомбить нашу территорию в пух и прах. Цхьа а проблема йоцуш, потому что это место вообще, где людей крадут, где головы режут. Шариат иштта ма дац, цӀена ма дуй бохуш, вахьен соситлинский, цхьа пайда боцу къамелаш еш сийле Ӏаш ю. Ва муха дац хӀинца 90-й годехь, Ибн Баз хьа а валийна, самый же, самый настоящий шариат дӀа ма гӀоттира аша. Нах лаьчӀа а мегаш, нах бохка а мегаш, нах три дурака расстреливать бан а мегаш. Кхин хӀун шариат ду кхара, цхьа райский цхьа шариат. Суна ца хаьа кхара. И просто хаза къамелаш деш, и демагоги ю шуна, и соситлинский. Соситлинский хӀун ю я вообще, и хӀун ю? Вай нахана чӀогӀа цхьа хетта-кх и суьйли суна цхьа. Ийман дерг чӀогӀа ийман долуш ма хуьлий церан. Ва шен вала ден неӀалт хилар цунна, цуьнан ийманна витахь и цунна хилар. Цунна ду-кх и. Цу хьан а вала вай нохчашна тӀе ма хьаьвий. Ва шен да вац, шен нохчашна юкъахь ван вац къонах. Нохчашна юкъера нах дӀабойла. Нохчашна юкъахь вац и хьан динехь ийман долуш стаг ванах. ТӀема вода топ тоьхна чу вайта везаш ву. Делахь тахана тӀеман дукха бойла хьуна. Есть пулемёт, есть. Дробовик. Дукха лакхахь бу, тоьпа лоцур бац кхуза, муштам еза. Уьш лакхахь муха бу? Уьш лакхахь муха бу хаьа, кхин а тӀе шайн бераш тӀе ховшийна, Ӏарбой болуш, курайшийча болуш. Царал лекхахь. Антитеррор. Хьан нерваш ю алий, цхьа, цундела цхьа чӀогӀа дуьйцу хир ду-кх, хьан дийцаран, цунна хӀуманна мах ца хаьа царна чу бохуш, дийнахь, буса хӀокху чохь беш болу балхана Дала могушалла кхабийла. ХӀокху ахь дуьйцуш долу хӀуманна хӀокху чохь адам самадоккхуш дуьйцуш долу хӀуманна ахь беш болчу балхана ойла йича хьо хӀинца а синаг забар йора шуна аьлла хьо ведда дӀаваьлча доккха хӀума ду и. Цу хӀуманна ойла йича доккха хӀума ду и. И юха и цхьана цхьа тешал а хилла, и дегчуьра къаьсташ хилча, и адам ма чӀогӀа ледара адам хуьлу и дегахь, шен дагахь. Иштта дог Ӏехадеш, Ӏехадеш хьуна тӀедаийтина ду и. Хьуна хӀокху чохь дукха хьалахь, нанна, дена детташ долу хӀума шен нохчийн маттахь олу цо. ТӀехь АллахӀера Ӏарбечун цӀарах тӀе печать тухуш. Цу хӀуманна шен ойла эс дац цу нехан. Йоккха чу веана ас цхьа шина минотахь вистхилийтахьа аьлла волу кӀантана ас хӀунда бахара, и йоккха чу ван цунна шайн цхьа святой хӀума цхьа тӀе Ӏитталеш ву кхара аьлла, и чу ван цунна и майра халарна ло бахара ас. Цунна тӀаккха ладугӀуш Ӏаш суна иштта цхьацца къастамаш суна, суна и цаьрца сай, и хабар сай цаьрца ца хуьлу дела, суна иш сел Ӏовдал иш хӀунда бу хаа ма ца хаьа суна, ас шайга аьлча цара эр дац. ХӀокху чохь чу веанчаьргара суна ма цу тӀера даккха сайна хӀума долу суна. Оцу кӀанто буьйцу, оцу кӀанто суна, оцу Къуръан тӀехь ду бохуш долу цу, оцу хӀуманна билгало яьккхина цо. И шен де хьалха юьхьӀаьржа хӀотта мегаш ву шуна, шен цхьа куралло йинарг бохуш долу хӀума дуй, оцу хӀуманна шен куьрта чохь хьекъал а доцуш, хӀокху чу а веана, иштта куралла лоцуш волу стагана далийна хӀума хир ду и цо. ТӀаккха ас хӀинца аьлла ца боху ас и, хӀокху тӀехь, оцу тӀехь дазийна долу хӀуманашца далош долу хӀума ойла йича иштта догӀу и. ТӀаккха кхин цхьаъ ду. ХӀара и газано диънаш муьлханаш хилла, ийш билгалдела оцу кхашара юкъахь. Иштта сайна иштта къастам боккху ас оцу тӀера. ХӀунда аьлча цунна дехьа а, сехьа а даккха меттиг боцуш, теш воцуш долу хӀуманаш долу цу тӀехь, оцу хӀуманна ойла йича. Дела реза хуьлда хьуна. Булат, соьга, суна ца хаьа, со хӀуъа дича, соьга ца дало оцу нехан царний къамел, ша-шена эпаш буьйцуш цхьа хьийзадан волавеллачул тӀаьхьа сан уже цаьрца цхьа дальше дийца дац сан цаьрца хабар ца хуьлу, тем более юха кхин а тӀе соьга дӀаволало а бохуш хилча. Со цу наха иштта дийца хӀума дац, со цаьрга оьхуш вац. Так. Что мне вообще с тобой говорить, о чём со вообще хьоьга хӀума бохуш вац аьлла. Хьо хьайн хӀуманна тӀехь хьайн Ӏарбо махкахь Ӏад Ӏе, со нохчи ву, со сайн Нохчийчохь Ӏийр ву, аьлла, со Ӏаш волуш. Ткъа соьца дискусси йо ша аьлла, саг дискусси йича, со волчу Нохчийчу вогӀуш ма вай и, шен бусалба дин дахьаш, шен ахьлу сунна дахьаш. ТӀаккха со волчу хьавеъча дӀаволало хьо бах цо соьга. Кхетий? Ва, хӀара хӀун ду? Делахь хӀоккхул хӀара хайа яккхийтина. Тысячи чохь СМС язъеш, къаьхьа де супермен ву ша бохуш, йоккха хайа яккхийтина хилча, цхьа къамел хӀоккхе, нах гулбелла хилча, цхьа къамел дӀадоладале тхаккхунна гӀо де ас аьлла, дӀаволавелла со. Оццул гӀиллакх лаьцна ас цу сагица. Юха я уже вижу, что человек сам себя обманывает. Ла илаха иллаллах боху, нет Бога, кроме Аллаха боху ду. Аллах ни на какой язык не переводится. Это имя их верховного Бога, как Аллат, Аль-Уз, Аль-Манат, как Зевс, как Один, как у нас Села, бог солнца, Гела, Тушоли и Дела, верховный бог, как Зевс. Это слово не переводится. Это арабский бог, навязанный всему миру. Изначально камень из храма Петры, у которого были три дочери, такие же маленькие камни. Этот камень принёс туда Замзам, когда Абдул-Муталиб нашёл, он принёс туда этот идол и основал там юрт. Потом родился Мухаммед, заработал миллиарды, армию и империю создал. И у него из-за того, что появились деньги, это что, должен быть небесным богом стать, что ли? Ну, раз если это небесный бог, создатель всего и вся, так давай докажи мне, что Аллах является именно тем, кто создал всё. Покажи мне свои доказательства. Хьабалбе хьайн бух. А ас боху, вавен. Например, хӀожа балде ву шадерг кхоьллинарг. ДӀадийла и. Ӏа дезаш ду вай. ХӀун разница ю, Аллах ву шадерг кхоьллина аьлла, Ӏарбо вайна веачий, шайн зударий гаремаш тхуна хьа а ло, наложницаш. Тхуна джизья а ло, данна а ло. Ас и хӀожа балде ву аьлча, цо Ӏарбочо аьлча, хӀун разница ю? Хьан бух бала бе, ахь бух ца бала бах, тхо хьуна охьа ца теӀа хьуна ца аьлла вай, вара дайша? Мел нах ийгӀина вайн тӀе, персаш ийгӀина вайн тӀе, вахьтахь а тхуна. Тхо хӀун яхь динарг божественный импери ю, тхо хӀун яхь динарг, божественный царра а ву тхо, покориться де, либо истребить до шу. ГӀазкхий кхин ца баьхкина вайн, православный, это Божья воля, это православный шайн динехь, у нас царра хӀун яхь динарг Божья воля, у кого власть Бога, у Бога власть, и Он дарует, кому её хочет, и тот, кто у власти, у власти по воле Бога, а кто против власти, тот против Бога, бохуш. Вай хӀун дина тӀелаьцна вай, хӀа, дика ду, хӀожа балде ву бах, хӀа, дика ду тӀаккха. Ца лаьцна дера, вай бух бехха. Вай тахана дицделла вай просто бух боьхуш хилий. Вай бух оцу нахе хьабала бе бехна дера. Хьакхаьчна вай хӀокху дийне. Ну тахана вай уже бух бала бе ца бах, вайга ваьш лаьцчахь хьо бусалба ву бах, вай дайша цӀера а баьхна, шаьш мичара хилла, шаьш хӀун дина, шаьш мичара хӀун лелийна, шайн хӀун дина хилла, ша дерг царна оцу мацалло дицйина дера, ас бехк ца буьллу царна. Мацалло шен бер доуьйтуш хьолтӀе ваккха, психический удар ю иза. Хьо, хочешь, не хочешь, хьан психологи ю-кх. Цо галваккха хьо мацло, баттахь, шина баттахь. Яа ца юуш, Ӏе. Хьо кхин стаг хуьлу уже у тебя, хочешь, не хочешь, в здоровом теле здоровый дух олуш хӀума ду-кх. Ткъа царна и оцу шоковый состояние а болуш, юха цигара хьабахкийта, хьабахкийча Советский Союз ву гӀаьскхаша, шу бусалба дара шуна аьлла вайга. Ламаз ма де, къайлаха делаш ламаз бохуш, запрещать мел до хӀума чӀогӀа тӀе ма воьрзий. Иштта запретить дина вайна. Ткъа вай вообще чӀогӀа тӀедирзина цунна, бакъволу а бохуш. А сегодня вай уже ховш дац, делахь, хӀара дин нийса ду те, я дац те. Нет, хӀара самый чӀогӀа дин ду, хӀара самый нийса дин ду, вай кху тӀе коьртош догӀур ду, не бо, не коьртош догӀуш. Хьан еана кхе? Яло йиллина со хӀун яа динарг, со цӀахь йуьйш ю, со хьийзаш ю баьхьна. Яло йиллина шена тӀе йо, кога йо, тховкӀело, яа хӀума шена елча, оцу елла болу наха вон. Церан нехан стагах хӀун яа динарг, со хӀун яа динарг, Мухьаммад, вай Саудовский Арави хӀунда ца вон, церан Мухьаммади цӀарах ахь корта бохуш хилча? Хьо нохчи ву бохуш бохуш ма бу хьайн кхетий. Со нохчи вац, со полностью эца Ӏарбошах дӀатарвелла, церан дин аса хьаэцна, нохчи цӀарах бохуш бац шунара, Ӏарбой дин цӀарах, бусалба дин цӀарах бохуш бу шунара, ма ца баьккхина. Хьо бохуш, оццул чӀогӀа хьо церан и, Ӏарбо ву и Мухьаммад. Цу Саудовский Арави вон убежище хӀунда ца яхха? Французаш, кафирш болчу веана хӀунда яхха убежище? Юккъе тӀе баркалла олуш вац хьо. Хьан динехь уьш боьха хӀумаш ю бохуш, лелаш а во. Кафирш ю уьш, жоьжалла чохь йогар йолуш. Хьайна цара луш дерг обязанность а хеташ, Ӏаш а во кхетий. Дера ца хета хьуна хьайн бусалба вежарш хьайна и обязанность хуьлу хьайн Саудовский Аравия Ӏаш болу, кхечу бусалба пачхьалкхашкахь Ӏаш бу бохуш болу, уьш-м ца хета хьуна хьайна обязанность. Цара на государственном уровне гражданство запретить дина хьуна цара. Хьан бусалба вежарий бу хьуна уьш. Хьан куьйгалхо хилла волу Зелимхан Яндарбиев, рузбане хьан вогӀуш, рузбане машен бу, яхьа-яхьана бомба а йоьллина, иргӀойтина волу ши гӀаскхи. Эца хьалаьцна шаьш чу ваьллина, и мотт тарина. Охьа а веана, гӀаскхиш дӀавелла, гӀаскхиш красный дорожка бина, встречать беш, геройш медальш елла. Хьан бусалба вежарий бу хьуна уьш. Кхуза ваха хиъна группа шайна Ӏаш ю-кх хьажа, хӀун яа динарг вайн бусалба нахаца хир ма дезий вай, вай бусалба вежаршна тӀегӀовш деза вай хӀара керстанах Ӏадбитина, хӀун яа. Европе ваха хиъна и къамел деш йолу хӀума хӀун хӀума хила еза? ХӀун адам хила деза и? Ва нохчий хила ма бац цӀа оццул неблагодарный, дӀайойла хӀумаш хила ма бац нохчий цӀа. Советский Союз йолуш, шен ден букъ болуш, шайн сий долуш нохчалло латта беш чекх ма бойла вай дайша, вайна тӀе кхаьчча, пӀуп аьлла-кх шариг. Вайна тӀе кхаьчча, дӀадела-кх хӀара, а вайна тӀаьхьа бохучара хӀун хир ду тӀаккха? ХӀа, вистхила. ХӀинца масала, хӀинца ахьа доказать де аьлча, хӀинца и бух цунна муха хила, хьенах тара хила безаш бу, примерно, хӀинца и доказать дича, баба багӀий, и тӀелоцур ду, бакъ а де ду, и доказать дича хьан. Масала, хӀинца хьенан. Со кхетам хаттара. Со кхетам хаттара. Масала, Нострадамус, Дела царна связи ваьлла, пророк ву аьлла суна цхьа саг хьавеача хенахь. Со батне, хьан дешах теша веза со, я хӀун ю, оцу Делера хӀума деаний а? Цу Дала цхьа не мирского происхождения, цхьа хӀума еллий хьуна? Или хӀун билгало ю ахь? Давай, хьагайта цхьа билгало. ХӀунда аьлча ша пайхамар ву бохуш нах в этом мире тысячами и тысячами были. У кого денег оказалось под рукой, у того и религия из этого сложилась. Хета Кока-Кола дуй? Цхьа хӀун ю ца хууш, цхьа юкъ и, цхьа польза яц цунна, цхьа хӀума яц цунна. Ну, тахана массо а туьканаш чохь ду, хӀунда ду? И Кока-Кола долчеран цунна реклама ян шортта ахча хилла. Цара реклама яйтина цунна просто. Иштта жи тахана хӀара салафизм, хӀара ахьлу сунна, хӀара бусалба дин ду иштта даьржина. Шайх-шайгахь ахча кара а деана шортта. Тайсоний, шмайсоний, ахча долу-долу знаменитосташ буй. Царна ахчанаш луш, хьо бусалба ву алахь, просто тоьар ду хьуна, кхидӀа луъург лелийр ду ахь бохуш. Зарекламировать дай. Тахана рекламаш муха ю Инстаграм чохь? Иштта зарекламировать деш дин дуй. Закир Найк таким же образом буьтуш-буьтуш, явно Къуръан чохь доцуш долу маьӀнаш доьшуш оцу Ӏарбо дешнашна. Цхьанна словарь чохь, цу Ӏарбоша шаьш а дӀахӀетташ цӀа хезна дац и, шаьш цӀа оцу хӀуманехь использовать дина, шайн исторический словарьш хьаэцча, царна каруш дац и маьӀна, что иштта и использовать дина. Керла маьӀнаш придумывать деш. О, наука хӀун динарг и доказательство ю хӀара бохуш. По всему миру концерташ хӀиттош лелаш ву и, хета? Реклама яц оцу бусалба динан. Иштта зарекламировать дина дуй. А со оцунах Ӏеха а ца ло, суна бух беза. Суна шу бусалба дин Аллах признать ве боху аша. Со Делах тешаш ву хӀара шадерг кхоьллина волчух, милла и валахь. Ну, цхьаммо ша, и шадерг кхоьллинарг Аллах ю цуьнан цӀе. Цо ваийтина кхин а иштта Мухьаммад ву, пайхамар а ву, связи ваьлла цуьнца. Ва, соьца ма ца волу и связи. Сан къомах цхьаьнца ма ца ваьлла и связи. Сан къоман ма ца даийтина цо цхьа а тептар. Шадерг къаьмна, шадерг кхоьллина, мел волу мотт кхоьллина волу Дала именно цхьана Ӏарбо маттахь хӀунда даийтина цхьаъ? Ва, хьан волан тӀе, хьан житан, хьан дастан хьайн Ӏарбой тептар, хӀун боху цо соьга? Муха, хӀун дина аьлла тӀелаца боху цо соьга? ХӀун билгало ю цо суна кховдош ерг? Ша Дела хилар, сан Дела ву боху оцо, ша сан Дела ву ма боху, сан а Дела ву, массеран а Дела ву боху цо. Ва, хьан волан тӀаккха, через арабский язык сан Дела ву бохучо соьга хӀун боху, муха теша боху цо соьга? Муха Ӏехаво со сан Дело? Муха тоьшийта со цо? Мухьаммадица малик даийта йиш ю, Мухьаммадица связи вала йиш ю. Справедливый Дела ву хӀара. А почему-то соьца связи валахь, со хӀун динарг соьх цхьаъ хир юй, хьан хьо тешар ваций, хьан хьо хӀара хир дуй, хьан ламмах чим хилла ярий, цунна дӀагайтанчу хенахь далош ша. Хьан хӀокхунна и цхьа отговоркаш ю кхуьйсуш, кхетий, со Ӏеха ца ло оцу отговоркаша. Мухьаммадан ша ган а гайтан, шен маликаш гайтан цо, билгалонаш гайтан цо, стигала хьалаваьккхан цо, шадерг дина цо, цунна связи ваьлла и. Юппа, хьажахь ю, цо иман диллина аьлла кхин а. И самый лучший, самый лекхар динехь, ялсаманехь хир волуш ву. За какие? За что? Просто шен, он не мог, с Дала связи ваьлла хилча, контакт веана хилча, цо цхьа а иман ма ца диллина. Это Дала сам с ним связался. А со ву хӀокхахь через 1400 лет Ӏаш волу. Я и Мухьаммад гина вац суна, я и хилла ца хилла ца хаьа суна. Просто цо и ша иштта связи ваьллера, Аллах ву аьллера, оцу Мухьаммадан дашах теша боху соьга. Ну, со тешча ю, со хӀумма а яц боху цунна хьалха кхин. Ты представь, да, я? Соьца связи а ца волуш, просто 1000 шо хьалха цхьа са Ӏийна волу саг дишах теш ас иман диллича, со нислуш вац, шеца связи ваьлла Мухьаммадица иман диллина волу. Шеца Дела связи а ваьлла иман диллина волу стагица. И муха хуьлуш ду, это как понять? Со лекхар хила веш вац цул, потому что суна Дала ша гойтуш ва, Аллахо ша гойтуш вац. Суна тӀе Жабраил малик цо доуьйтуш дац. Со цо стигала хьалавоккхуш вац Мухьаммад санна. Суна цхьа а билгало яц цо гойтуш. Просто-напросто иштта цхьа Ӏарбо махкахь цхьа Ӏийнера, хӀуьлла Нострадамус санна, хӀуьлла Ванга санна Болгария. Иштта Саудовский Аравия Мухьаммад Ӏийнера, пророк ву ша бохуш. Цо ша Делаца связи ваьлла бахара, Аллах къобал ве бахара, аьлла, иман дуьллуш волу. Цхьа а связи волуш а вац соьца. Просто иштта оцу дешах теший, Ӏарбой Дела тӀелаца боху соьга. Ас хьан бац шайн бух баккха ас, докажите мне. Цхьа весомый доказательство хила еза цунна. И хӀун къамел ду, простой хӀума ма дац иза. Цара и Аллах алар, и цӀе яккхар Къуръана Ӏарбо маттахь доссийна ду, юха и Аллах Ӏарбий маттахь Делан цӀе иштта йоккхуш ю боху, хьалхе хезна ду суна бӀаьрга дийцича жималехь. Ну, ладно, иза-м, ладно, Аллахам цӀе йоккху вай, дика ду. Делан меттан Аллах олу вай. А Къуръанан хӀун де вай? И Къуръан цу Аллахо даийтина ду ма боху. И Къуръан нийса хила дезаш дуй? Цу Къуръан чохь противоречие хила езаш яций? Цу Къуръан чохь тахана вайна хьан гучудуьйлуш долу науко, хьан гучудохуш долу хӀуманашна дуьхьал догӀуш хила дезаш даций? Ша дерг кхоьллина хаа хууш волу Дала тӀе даийтина хилча. Но ас и Къуръан дешча, суна гуш ду, и Къуръан яздина волу сагана Саудовский Аравера пустынехь долларг бен кхин цхьа а хӀума хууш ца хилла. И Къуръан яздинчун малх чу мича буш бу хууш ца хилла, цхьа мутный источник чу буш бу баха цо. И Къуръан яздинчун северехь вообще малх чу а ца бузий хууш ца хилла эха шарахь. Марха кхаба бах цо, малх а баьлча, чу буьззалц, яа ма яа, хиъ ма мала бах цо. А хьуна северехь чукчиш болчохь Норвегехь эха шарахь чу буш бац малх. Эха шарахь Ӏа безаш яа ма юуш. Яа ма хиъ ца юуш, хиъ ца молуш. Цхьанна. Ламаз деш, хӀун яа динарг, Мекки тӀе дӀаверза бах, миччахь волахь. И верза бохучун, и тӀедуьллучун дуьне хьойзан дуй хууш ца хилла, дуьне нийсса ду, куса санна охьатессан ду, бах Къуръан чохь, мы расстелили её. Хетий, тӀаккха нийсса хилча, хьо миччахь волахь Каьбе тӀе дӀаверзало, а и горги хилча, хьо верза ма ца хилла цу тӀе, хьо по воздуху улететь ма до. Хьо цхьаммо бах соьга чохь. И ламаз иштта по гравитации чу хьовза аьлла, комментарийш чохь. И шен ялийна йолу видео яц цуьнан. Дуьне хьойзан долуш, а ламаз деш хьо Каьбе тӀе цхьанна а верзуш вац хьо, хуьлу, по воздуху дӀахьоьжуш хуьлу. Кхечанхьа цхьана галактикаш юккъехула дӀахьожу хьо, хӀунда аьлча хьойзан ду, Мекка уже лахахь ю. Дуьне круглый ду аьлча. Е, короче, и ламаз дуй, короче. Иза иштта по гравитации чу ма хьойза бах цо соьга. Ша цуьнан дайн и дац, ас ма ца хаьа. Къоман кӀант, ахь дика ладуьйгӀи, кхетаг ала, къоман кӀант. Мелош совесть хилар. Амма марха кхабарах цунах лаьцна хьан дика ладуьйгӀи ахь, цунах хӀун хета, комментарий йитахь, хӀумма дац. Дела, аса хӀума дац, со ладугӀуш, цхьа интерес хеташ ладугӀуш ахь хӀу. Антитеррор. Фатваш лички чу, фатваш хьакхочур ю. О, Дела мостагӀа бу, Аллахьа мостагӀа бу, цу чохь берш цаьрга ладогӀахь, жоьжалла тӀе гӀур ву, цара чӀогӀа Ӏе вон бохуш, дац? Если что, ларлуш хилла. Готовый хилла. Дела, цхьа разумный саг, массо а агӀор ладугӀуш хила везаш ву аьлла хета суна. Суна нийса хета, ца хета, иза сан гӀуллакх ду. ТӀаккха ладогӀар, керла хӀума Ӏамар я кхин хӀума, кхин хӀума новкъа ца хета суна. Антитеррор, реклама элира-кх ахь, уьш-м, Тайсонаш, Майсонаш, каратисташ, цара-м ахча, цхьа рицкъ лой, реклама яйтар цара элира ахь. Нохчий бац, нохчий бац. И бесплатно реклама еш хилар. Интересно дукха и. Вайр дара цо. И хӀун ду хьуна? Шай Вай вайн тӀехь бина болу болх, мел чӀогӀа результат дина. Вай хӀумма дац моттийтина-кх вай. Вай вай дайша иштта цхьа дӀайойла хӀумаш хилла, цхьа язычникаш хилла, там непонятно цхьа. Цхьа вуьйла цхьа индейций, цхьа. Отсталый цхьа нах бац мо. А вай дуьххьара хӀокху дуьнен чохь хилла йолу цивилизацешах хьадогӀуш къам ду вай. Из первых цивилизаций, из первых цивилизованных людей. Когда люди вокруг ели друг друга. Никакой цхьа а лийчар, цхьа а хӀума доцуш. Мы на этой земле самое прекрасное место выбрали. Самое чистое. Массо а гонаха охьаоьхуш хиш долуш. ЦӀано йолуш, шадолу хӀума долуш Ӏаш къам ду вай, вай дайша ло вай. А уьш царна тахана цхьа иштта цхьа. Простой хӀумаш ю шуна, хӀуьлла Халид бин Валид вац хӀуьлла. Цхьа хӀун яхь динчун корта баьккхина, и корта кхарза-кхаьрзина биъна волу, короче, цхьа а сражение проиграть ца йина цо, мел чӀогӀа хилла хьан бохуш волу, арабский придуманный история яц. И чӀогӀа яла кхахьан, просто цара кино яьккхинера аьлла, и чохь волуш. Вашин да ватаг, Рэмбо, чӀогӀа хетар гӀоли ма ду хьуна. Дуккха маьӀна долуш кино ю-кх Рэмбо, например. Спайдермен, там, Бэтмен, дуккха маьӀна ду, дуккха чулацам бу, Халид бин Валид вообще просто нах бойуш лаьлла бохуш, кхин хӀума ма дац цигахь. Просто-напросто империя яц, там, Украине чу бан гӀазкхи бац, Украина хьа а яьккхина, шай латта дан цунах. Иштта же меттигаш хьа а оьхуш, и шай латта деш, цу булахь долу къаьмнашка нуьцкъала аша тӀелоцу дина, или шу дӀайойла хӀума шу аьлла признать дина, тхуна дань платить йо джизья. Юха шайн зудариш хаз-хазнаш хьа а хоржий, к Мухаммеду, короче, в гарем. Гуш ма ду вайн? Пророк гунахь динарг одну ночь девять жён удовлетворял бохуш. Ва кхин цхьа а хӀума цунна болх хилла ма бац, уьш удовлетворять бар бен. А хӀокхарна, хӀокху гонда болчарна, он просто обещал. Короче, шуна ялсамани чохь хир ду шуна хӀара. Семса договор хир ю шуна ялсамани чохь, вечный стояк хир ю шуна, вечно оргией заниматься дийр ду аша, вино муьйлуш. Представь, просто публичный дом ма дуй. Это тогда, из тех времён до сегодняшнего дня, это публичный дом и характеристика ю-кх. Бордели, они же существуют с давних пор. Цу Ӏарбош болчахь хилла, Римехь хилла, массанхьа хилла ю-кх. Грецехь хилла. Ложа ю цу чохь вижина хьуьлуш, фрукташ кхоллуш. Хьайн фрукташ хуьлу хьуна, ю вино хуьлу хьуна чу дуьйцуш. Иза просто рай ю аьлла-кх цо. Представь, то есть, что он и. А вайн и ца хаьа, хӀунда ца хаьа вайн? Вайн я цхьа а импери ца еза вайн, я Греция хӀун ю ца хаьа вайн, я Египет хӀун ю ца хаьа вайн, цхьа а хӀума хаа ца хаьа вайн вообще. Цхьа хӀума ца хаьа вайн. Дешшаг ваьлла, ца дешшаг ваьлла бохуш, иштта. Школаш мел йолу хӀума уничтожить дина, поляш тӀехь уьттуш хьалакхиъна ма ду вай. Ткъа цхьа успокоиться а дина, коьртош яа езий, хӀара дан дезий ца бохуш, хьалахи вай, бух бакъ ду дац, хьовси вай. Ма чӀогӀа Ӏеладелла вай оцу вечный оргих. Шен да ваттаг цхьаъ, шиъ, кхоъ зуда ялийна ма хуьлура шух болу нах. Ца тоьа шуна, кхин ойла яц шу, ша ега, хӀара ега смысл жизни и смысл вечности. И хӀун, и жӀаьла боху муха хир бу? Смысл вечности, жӀаьла боху муха хир бу, просто объясните мне. Как человек может посвятить всю свою жизнь тому Богу, который тебе обещал вечную оргию? Ты всю свою жизнь, историю своих предков, своего отца и мать, и своих детей, и их имена, и их язык жертвуешь ради вечной оргии для себя. Ещё ты этих детей мучаешь с детства, заставляя делать их намазы, чтобы опять же заработать вечную оргию для себя. Царна сагатдеш дойтуш дац ахь и ламаз. Хьайн ялсамани яккха, хьайн вечный оргия яккха, хьайн вечный бордель яккха. Царна сагатдеш ма ца дойту ахь кхин а. Вот как мы можем всю нашу нацию, всю нашу историю и всех наших предков, и все наши адаты пожертвовать взамен на вечную оргию? Хотя её и не будет. Это просто пустое обещание, не имеющее под собой никакой основы. Хир яц шуна цигахь, цхьа а вечный жоьжалти яц шуна. Этого нету. И пуч бу шуна. Вечный орги, ялсамани хир яц шуна. Иза пуч бу шуна. Цхьа а доказательство яц шуна и ду аьлла. Шу догар дац шуна, это 100%. Вечный жоьжалти ю боху, это стопроцентный пуч бу шуна. Ни в какую, цхьанна агӀо. Цхьанна агӀо догӀуш дац шуна вечный жоьжалти. Это вообще хьуна изверг вуй, бедуин вуй, хьуна малх йовха ма яй цигахь, там жара — это страшное дело. Это жара царна, и нах кхера бан шена тӀаьхьахӀоттийта, царна угрожать дан. От своего имени угрожать дан дух хила ма езий. Дух йоцуш, властолюбивый, озабоченный саг вуй, хьуна шела доцчу шо йоккха ехаш Ӏаш йолу зудчо шега маре а валийна, я кхин зуда ца яйойтуш, я ша удовлетворять ца веш, цхьа униженный хила волу саг вуй, он опасный человек, вуй, трус ма вай, и на самом деле он трус. Так, чтобы угрожать, он не от своего имени угрожал, а угрожал от имени Бога. И угрожал он вечным адом, вечным теплом, который является страшным делом для этих бедуинов в пустыне. Царна доккха хало ю и йовхо царна, и малхо мича бовдар бу ца хууш, лела уьш. Цо придумать дина ю шуна, это просто вай долчохь хиларе или цхьана севере Ӏаш хиларе, цо придумать дина йолу жоьжалти, вечный холод хир яра шуна. Это 100% боху шуна. Антитеррор, тхо хӀинца, масала, бахьана, аса хьох, хӀинца ахь хир яц аьлча, хьох хӀунда теша езаш ду тхо царах, тхо теша дезаш ца хилча? Цхьана агӀо йогӀуш йоцу де хьайн, просто сох теша ца веза хьо. Просто хьайн эх лаха деза-кх хьайн, бакъ ду дац. Просто сам подумай. Вот Дала хьо кхоьллина хьо, Дала хьо кхоьллий, хьоьга хаьттина хӀума дац хьуна. Аллахь эр ду ас. Хьоьга хаьттина хӀума дац Аллахо. Тебя никто ничего не спрашивал, тебя взяли, придумали, создали. Первая несправедливость, он. Ты об этом не просил. Тебя просто создали. Вот, ладно, благи, хари. Благ ма ца хуьлий хьо создать вар, если ты попадёшь в вечный ад. Правильно? Правильно. Вот хьо кхоьллина цо. Хьо кхоьлли, он записал. По исламу дуьйцу со. Просто сам подумай. Хьо кхоьллина цо хьоьга хоьттуш хӀума доцуш, ты его не просил. Хьуьлла цхьана адамо Ӏаж кхаьллинера аьлла, короче, дац? Цхьана адамо къа латийнера аьлла, Адамси Хьаваси къа латийнера аьлла, хьо кху дуьнен чу ваьлла, короче. Из-за их греха вообще. Связанный, да, один хӀума дац, цара дина ду. Причём тут ты и я, вообще непонятно. Этот момент пропустим. Ну, хьо кхоьллина хилийтахь цо Адам санна. Хотя цо кхоьллинарг Адамий, Хьаваий ду, юха вай царна тӀера хьадойла ду просто, церан къа бахьанехь хьо дуьнен чохь ду вай. Хьо кхоьллина цо? Латта во а вина кхоьллина цо, ахь бохуш хӀума доцуш. Хьо кхоьлли цо хьуна дӀаяздина-кх ша, предопределение олуш хеза хир ду-кх хьуна. Хьуна дӀаяздина-кх цо, так, ахь хӀокхахь хӀара а дийр ду, иза а дийр ду, иза а дийр ду, юха ас хьо вечный жоьжахати чу а вохуьйтур ву. Предопределить дина боху Къуръано ша болу некъ. Предопределить дина боху, тахана цунна хаар ахь хӀун дийр ду бохучун царний Ӏеха гӀерта уьш. Хаар, предопределение, разный хӀума ду. И цу юкъа яздинчо чӀогӀа ошибочно яздина ду. Это предопределение, это понятие не ума мусульман дело. Абсолютно. Абсолютно бусалбанех понятие йолуш, церан уровень яц. Это большие учёные и философы. Цивилизованные человеки, понятие, уже своими размышлениями, который дошёл до уровня философов. Вот это его дело. Наверное, где-то послушались греческих философов, ша, Пифагор, ша, чӀогӀа известный ма леш. Мухаммед дуьнен чу а валий, там, тысячи, 2000 лет назад грекаш дуьне горга хилар, даже расстояние измерить дина ваийлан хилла, простой логикой, цхьа а хала хӀума доцуш. А цара и муха дина хьаьжча, до того простой. Атта хуьлу-кх и просто. Ойла еш хилла уьш шайн коьртаца. Цундела цара и муха дина хьагайтча, хьо хьаьжча, Ӏале, хьажа мел атта хилла и дан аьлла хеташ хьуна дуй. Но они дошли своими разумами, цхьа а пайхамар ца хилла церан, цхьа а хӀума ца хилла церан, просто шайн хьекъалца болх беш. Вайн Дала делларг хьекъал ду. Цул а йоккха послание, цул а йоккха знамение, цул а доккха хӀума оьшуш дан а дац вайн. Вай цо ца дитина, просто дуьнен чу а кхийсина, обезьянаш санна. Цо вайна хьекъал делла, вайх обезьянашах къастуш. Ну, бусалба дино хьайн хьекъал использовать ма де боху, шайтӀа ду и боху. Обезьяна хила боху хьо. Хетайо? ТӀаккха хьуна ша болу некъ язбина цо по исламу, предопределить дина цо хьуна. То есть человек сидит и придумывает сценарий. Ас хьуна цхьа более лёгко объяснить дийр ду хьуна. Режиссёр ву Аллах. Цо иштта, иштта, иштта кино придумать йо. Иштта хир ю хӀара олий. Конец цо дӀаяздина ю. Кхин цхьанна а хийца йиш яц, цхьа а цу чуьра актёр цхьанна а лево вала йиш яц, право вала йиш яц. Цо ша придумать бина болу гӀурт бац. Юха цунах хьуна суд еш а ву-кх и, представить до я. Египетский суд а ю уже хьаялийна, висиш хӀиттуш. Египтянаш фараоно придумать дина. Выбор ма йитина хьуна. Выбор муха йиту, предопределение хилча? Выбор муха? Предопределение боху, хӀун ду хаьий хьуна? Каждый твой шаг записан за тебя. Выбора там нету, если предопределение юй, выбор яц. Выбор юй, предопределение яц. Это разные понятия, это, опять же повторяю, свобода воли и предопределение — это вопросы не ума мусульман дело. Это вам чисто предопределение ду аьлла яздина ду-кх цига, дуй? Ду, ду. Ша долу хьуна сценарий дӀаяздина ю, если хьуна суд еш юй, хьо, ахь вониг хӀинца тахана нах бойуш вуй хьо? ХӀинца ахь нах байа-кх. Хьоьга абсолютно хатта йиш яц. Хьоьга уьш байийта предопределить дина хьуна и некъ яздинарг вуй, Ӏуьйре Ӏаш волу. Хьуна и яздина бохуш. Цунна и ву судить веш. Хьан ваьзна, ахь цунна нах байийта яз хӀунда дина? Ахь и иштта запрограммировать хӀунда вина аьлла? Ахь зло хӀунда дина аьлла, цуьнга хатта дезаш ду. Хьоьга вообще цхьа а хаттам бац. Кхетий? ХӀунда аьлча за тебя всё уже записано. Ты даже не просил себя создавать. Ещё тебе после смерти не дают уйти в покой. Ты либо должен вечно оргией заниматься в раю, и притом мел къийсастаг хилла, хьажалахь, и Къуръан яздинарг, и мел цхьа садистский наклонность йолуш хилла. Сам представь. Аяташ ду Къуръан чохь, ялсамани чохь. Ялсамани чохь бусалба нах Ӏохкуш хир бу, цу чохь берш. ТӀекӀалбой, гондӀа хьийзаш, жемчугах терий, деших терий ду церан ша дерг, грабительский, мафиозный. Цу хенахь хилла, короче, любовь юкъе золото, богатство. Короче, жемчугах тера кӀентий хир бу лелаш хьуна, гондӀа вино тӀедахьаш, дӀагӀуш, хьадахьаш, короче. Юха хьуна гуриш хир бу хьоьца Ӏохкуш. Хьо царна юкъахь хир ву, вечный стояк хир ву, вечно оргией заниматься деш хир ву, юха жоьжалти чуьра. Хьан да а, нана а, Мухьаммадан да а, нана а жоьжалтехь ма дай, цо ма-аллара. ХӀунда аьлча бусалба динна далале хилла бу уьш, шега хаьттича, уьш, короче, бусалба ца хилла жоьжалтехь бу ма аьллий цо. Шен да а, нана жоьжалти чохь, уьш ша цу чохь ма бай, жоьжалти чохь богуш болу нах хьуна гуш хир бу боху. Представь, жоьжалти чохь богуш болу нахе хьежа хьоьжуш, церан страданешка хьоьжуш, хьо хир ву-кх гуришца вечно любовью заниматься деш. Представь, это цуьнан коьрта чохь вечное наслаждение хӀун хилла. Представь его в голове, что было вечным наслаждением. Смотреть на страдания своих родителей и других людей, как они горят. И заниматься вечно вот этим делом, собачьим делом, вечно. Вот это было его уме вечным наслаждением. Так представь его психику теперь. Анализ е цуьнан психологический, оценка ло цуьнан. И тахана хьан валахьара, ас хьуна вала дуьллу-кх хьуна и психушки чохь хир ма вара аьлла. Ас шуна вала дуьллу-кх шуна и психушки чохь хир вара аьлла. Человек, который иштта вечный наслаждение представляет еш волу стаг дика ма вац. Страданеш ган лууш не. Уьш ган а гуш, жӀаьле болх бан лууш. Богуш нах гуш. Вино ду муьжа дуьнен чохь хьарам дуй, ялсамане хьанал дуй. И муха вообще зло дац хьарам, зло ду, вон ду аьлла хьарам деш дац хӀума хьарам. Зло добро дац. Если на земле что-то зло, как оно может быть в раю добром? И вообще, жӀаьле болх, любой, все животные в этом мире это делают, чтобы размножение, оставить потомство. А зачем этим в раю заниматься, если у нас там не будет потомства? Валяешь вообще? Это и хӀума потомство бахьана бен кхин цхьанна хӀуманна дац и. Единственное его предназначение — это оставить потомство. Это сегодня из него сделали удовольствием. Вообще все объемы. Раньше тоже было это у людей, но это человеки его сделали таким. Но если у человека великие цели, его все цели поднимаются выше пупка, это у него чисто для потомства дело. У него вся жизнь и вечность не зациклена на этом месте. Ша дерг оцу гӀаш юкъахь дац цуьнан. Цуьнан коьрта чохь ду. Великий целаш ю цуьнан. Шен къам ду цуьнан коьрта чохь. Кхин ду цуьнан, дуьне ду цуьнан, дуьненан пайдехь хӀун дийр дара, хӀун открытие йийр яра, хӀун философский мыслаш охьайохкур яра, хӀун книга язйийр яра. ТӀехуьур йолу поколенешна, дерриг дуьненан, къаьмнаш къаьста ца деш. Ша дерш цхьа адамаш ма ду вай. Тахана ахь яхьа Россияхь цхьа химический цхьа эккхийтахь, я цхьа дахь, это влияет на весь мир, на всю оболочку. Мы находимся все на одном корабле. И больше другого корабля у нас нету пока. И мы все, къаьмнаш разные, мел волу, ша верг а, должны оберегать этот наш корабль. Вот и всё. Так, это ни в какую не лезет. Если цхьана кхечанхьа цхьаъ дуй жоьжалти хир ю аьлла, давайте это проверим. Но хӀокху чохь хир ду боху, это стопроцентная ложь. А книга, это книга ложь, и оттуда ад ложь, и всё ложь. И дӀатетти вай. Но если есть другие что-то, где обещан вечный ад, можем тоже проверить. Но основываясь на этом, могу точно вас заверить, что вы не будете гореть. Что никакого огня не существует, никакого вечного ада. Антитеррор. Работает. Можно попросить тебя, чтобы ты личку открыл? Да, цхьа секунда, собар де. Просто сообщить дан гӀерташ вара сан. Хьо цу хӀуманна очень цхьа в точку попасть де хьуна. Викингаш буй, северный германский народаш. Церан ад холодный ду. То есть там ледяная, пронизывающая до костей шело ю цигахь, Нифльхейм олу цунах. То есть у них ад ледяной ду. Жаркого ада у них нет. То есть ты попал в точку. Цу хӀуманна. Антитеррор, хезий со? Хезо. И по натуре дац, хьан дегӀ дац, цо хьуна цхьа хӀума хьайн зен дича, хьуна лазарш доккхуьйту бах цо. Если хьуна цхьа хӀума дӀахадо мегаш делахь, массеран кхетар дац, хьан дегӀо хьуна лазарш ца доккхуьйту, как бы. Ну, короче, со иштта кхета. Динехь, например, и бераш хедо деза бах, хьан дегӀо, короче, ма хадде, олий, короче, ну, лазарш доуьйту. Точно так же маж йита еза боху. Хотя маж яц еш, ну, цхьа лазарш ца хуьлу, хӀума ца гӀо, по натуре баху. Если иштта рассматривать еш. Цунна хӀун аьлла хета? Ну, хадор-м жуьгташкара хьадогӀуш ду. ХӀара жуьгтий кхаьм безахь, ца безахь, цара оцу Ӏарбошах приготовить церан дин юкъадалийтина, и шайн хӀума цаьргара дӀахедадайта. По жуьгташ шуна безахь, ца безахь, цара ма боху, Ӏама деза хьуна кхеран. По жуьгтий ца безаш болу бохуш бу уьш. Ну, цара шу хедадайта тӀедиллина по ихнему. Шу Дала цхьана меттехь Къуръан чохь шу АллахӀо шу хадо деза ца аьлла шуна, шуна ца хаьа. Шуна шайн дин ца дойзу. Ну, церан жуьгташ-м шадерг ма дуй цигара хьаэцна, жуьгташ-м. Ад единый бог ву цигара хьаэцна. Тахана амин а олу шуна аш, Амон-Ра, фараонний цӀарах. Амин олу шуна аш. Шуна уьш безахь, ца безахь, шайн дин ю. Нах боьлу шух, дерриг дуьне доьлу шух. Нах дерриг дуьне тӀехь хаьа и, ученишкахь, университеташкахь иштта дин ма-дарра проповедовать деш, шайн бух болуш, ша долу хӀума долуш ду, нахана дойзу шу дин. Цундела нах боьлу шуна шу, аша нах коьртош а дохуш, теракташ еш, хӀумаш леладан арадойтуш. Лучше гӀийла цхьана. Хьайн дин лелош хьан. Со магахьара хӀокху дуьнен тӀехь, Дела, со вон хӀума алахьара, сан динан хӀума алахьара, бохуш, ларлуш лела дезаш дара бусалба нах. Дала, АллахӀ аьлча, хӀунда аьлча гӀазкхийн маттахь дукхачара перевод ма ца йой и, буквально иштта, буквально аьлча, АллахӀ аьлла перевод Дала аьлла ца йо вай, я Бог аьлла ца олу вай. Яра видео хӀунда кхоьссина ца хов суна. Ну, иза ду-кх иза. Да, шахада переводится «Ла илаха иллаллах». Нет, ла илях — это тот, кому поклоняются. Илях — это божество, как бы. Поэтому шахада будет «Ла илаха иллаллах», нет достойного поклонения, кроме Бога, или же нет Бога с маленькой буквы, кроме Бога с большой буквы. То есть «Ла ма'буда бихаккин иллаллах». Нет того, кому поклоняются по праву, кроме Бога.